Oara papane, mety efa vita doko fianaragna Léopold igny matozy no de mitsika to. So de efa vita marina raha fianarany gia io. Manina raha ohatra hoe antoniagna izy. Sa misy raha tianao koraigny mahatonga anao manontany zany? Zipka tsy zany raha papany fa izy igny baka zany katsika tokagna. Avy aminjany izy fa 10 taogno. Ke le raha tiako koragniny amin'izany zany ke tsy hoanitry an-tragnontsika akato izy. Hafaka 10 taogno izy fa 3 taogno. Ary ravinanto amin'ny tsara hita asa fa misy zany izy agny asa raha mbola voninetsika fogna. Aiza de midorigny loatra anao raha mamany amin'ny koragnanao zegny. Satria zao baka 10 taogno izy io. Ary tateky efa ho ampy 3 taogno. Ho antitra amintsika to lalahy be magnan'io. Anjaranao mamany no manontany izy. Atao fanadiadiagna. Ary hitatsika moa izy mbola vao mianatra asa io. Mianatra ordinateur amin'izany CFPI qualifiante zany. Antso ao misy an'io raha zany. Matoy izy nitomagny andeha hanatra informatique amin'io place io ao misy dikany. Zah tokony mbo matetika makitra antso ihekagny tsy mety place ianaran'izay farafaray moa misy zany ka. Zy moa zany. Hitanao sop tellement amin'ny lalana mitsofoka amin'ny parkazy misy banderole be zay mipetaka amin'ny sisin-dalagna ake ambany aka. Araka ny fagnaragnanay zanapiditra Léopold nianatra tao. Volagna raiky fogna izy de fa vita fianarana mahay informatique izy. Tsy haiko hoe mahay manoratra tegna baka ambany vohitra hoe fa to misy taratasy hely lamezanjare tamin'ny zanapiditra Léopold tao. Tsy haiko zany Word, Excel, tsy haiko Windows ave internet jasa raha magnakory zany agny. Fa zay antany moa aloha Léopold fa mila miketrika mafy izy. Mila mitoko tragno amizay fa sode tratrantitra an-tragnontsika to manjary efa baraka. Tovolahy mitovy aminazy efa mavely tegna aby. Izy tokony fa tegna mafy megnamenatra holo jaby amintsika mpandraiky landy ake to fa lany fagnaha. Antsovy izy. Alô tsika hagnano fasafasy aminazy atsika roy de tarignesantsika raha volagny io. Matoa ndraiky izy mody magnan'io tsy maintsy angala vatsy angamba azy io andesiny pôdy mandeha antso egny anoizany ny fianarany ao amin'ny CFPI qualifiant io. Wa Léopold! Léopold! Oh, ninde! Avy eto hely edy nao? Ho avy. Ia, ataovy malakilaky fogna koragnanareo nindraiky iada fô. Zahy mbola andeha andisa vary amin'ny lamasina ro ye. Nareo fa baka amintsika mpandraiky landy eto sasasatra lamasina to ihany. Zao izy le kely. Haina tsara be fa efa tsy managna zandry, tsy managna zoky ake anao fa anao zanaka lahy tokagna akato. Ke manontany anao malôha zaho resaka fianarana aveo mamanao mbola misy fanontoniagna koa. Magnankôry tsara be mongia fianaragna atanao amin'ny CFPI antsoio akao. Zo baka magnanzao iada. Volagna raiky fogna zany délai eo aminazy io akao izy koa raha ohatra tapitra le volagna raiky efa mafehy informatique de le zanakareo Ary efa herignandro raiky zay iada tavela de efa tapitra le volagna raiky le andrasagna. To de mahazo diplôme sa magnankôry? Ohatra za iada tonga de efa mahazo diplôme, tonga de ara-panjakagna mihitsy iada kaserozy. Afaka miditra amin'ny sehatra ny asa amizay doko zany kanareo amizay fotoagna iada. Ary natonga za nandeha aminareo ato iada magnano zao konay mba lany varifotsy hely zaho lany vatsy zany jotso hely ato de angala vatsy koa aveo pôdy ndraiky mamita le volagna raiky. Nisy niadana zany fa nihinahy koragna hafa fogna. Anahiko Léopold fa 10 tagno dikan'izany na afalera manao kantragno fa so de hoanitra aminay io ka. Koragna niada ndraiky lily zany efa loson-davitry. Zao atany aleo zaho mbola tsy eritreritry raha magnanjany fa aleo mba mahita asa tsara bikiny zay vao miditra amin'ny sehatra tokantragno zany doko iada ndraiky nine. Dikan'izany bas mbola tsisy raha vinantso mihitsy entso hekagny. Izy le nambarakôry tegny nine mbola mila mahita asa aloha za zay vao miditra amin'ny sehatra tokantragno zany fa za mbola tsy eritreritry zany fa mbola le informatique fogna zany dinisika am'izay fotoagna. Zao izy Léopold rehefa tsy mahita anao de alô zay ndraiky mamanao hitady. Ke dikan'izany baka raha fieritreretako koragnanareo zany iada andeha taova de tolotro. Inona mo problème manava de tolotra satria anao fa tsy te de merde. Ary raha malala fa miageda rô na io ampandriky landy eto ngia tsisy olo 10 taogno mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreny zany. Anao ngia tsy megnamegnatra mahita tovolahy mitovy aminao jiaby fa miteraka, mamelo tegna, miasa tanimbary, mandeha mampianatra siny maro hafa. Anao amin'io mba olo efa manana baka fogna amin'io zalaky. Mbola longologna antragno akato fogna. Ke le problème ito ny iada zay mbola tsy mety alesa hazy ary tsy vitan'izany koa le raha amilomagna zanak'ologno zany tegna mbola mahamay mbola tsy hita ambela tagnana iada.
ndadisano vary zany fa zay papanahy hikoragna tsy maintsy manambady fa nako vita fianaragna amin'ny informatique zay boka nareny iny izy ko raha ohatra vaiavy mamontsamontsagna zalahy karaha fa tsy ao tsara be le zany kare hoe mahita zaho diboka ary am'izay fotoagna zay niny eritrereto tsara fa tsy maintsy andanenay vola mankariagna zany Léon Paul de hoe anao iala bonheur am'zany ma hitatsika eo ndadisano vary zany de eo zay mahitany atao momba zay ia misotra mikoragna dafa andalo bas zaho atsika hiakatra andeha antsoheka manankory mo promotion na regny tsy efa gedageda mitovy Léopold zany an'igny zanaka Frédéric iya tegna marigny zany efa tokony fa mitovitovy zare zay atsika andeha antsoy agny satria haiko be Frédéric tsy maintsy misy rantadiavana za fogna fa elaela tsisy nitantsoy tao mo zaho sady zanaka anazy agny zay koa ne fa gedageda koa zay samby zanaka tokagna nintsika mo zanaka lahy tokagna ninjare zanaka vavy tokagna aisy milamina be zany araiky zare tsy sarotiny zany ana ndraiky aza magnano raha magnanjany mo vadiny Frédéric igny eka misy nihinazy na megny salama hely tsy sokatra vavany ma vavany hely tsy sokatra ke maventy loatra fifinazy de mavesatra de magnamanganjany ao ary maregny basa tsika miakatra akagny ya de na otrinina raha ilain'ery Frédéric amesa atsika agny fogna atsika mbola manana omby 10 aisy afitatsika azy io oara vade mbo zovy mbolo mbo andimby anao amin'ny asanao i amin'ny amaregny zala zany maka izy tao mbola hipetraka madamo azovy ma tokony andova zany tsy raisa zany ka tsika raisa zany ka na tsy mivakilao be za rô tsy matoky io fizavagna télé fa raha mahavary agnazy kely mbo misy raha hiasany loha eky izy koa resaka asa miala am'zany izy karakarazagna lamba jiaby regny tsisy tsy iriny ary tsisy tsy azony koa lamody jiaby miboaka zany ane madamo fotona zany ana mama tokony midressy azy anao ary ene mifanaratsara agnatin'ny tragno ato za miasagny tsisy raha hitako toy anadikany zany tsy madressy azy ana raha ohatra ko tsy voatagnany raisa place io amekolo hafa io mitadolo hafa zaho amble vetagny orinasantsika io fa nagnabe magnantoky le andeha tantanana olo ana amin'ny olo misy zanaka zany rô tsy marigny aminakahy zanaka tokony andovana ia zany ane madame marigny izy araka nivolagnina teo koa tsy raha hainy kakele manakory tsy maintsy mizay fogna lalagna dirantsika za olo hafa wah mama ndraiky papa mo raha akato karakory mo fahitavanare lambasikiniky to mbo miady aminaka tsara ediny raha isa hagnani fona i afavy nividy lamba koa ary henare nividianako stôze i mama valerany 500 000 nividianako lamba sambla tozety ary jiaby amin'ny antsoy haketiko fahita za miboaka zany kadebako nyregny tsara misikiny raha amban'ny valerany 500 000 zegny vao maika hambiloha magnan'igny zaha zany kadeba mbo azo nasarentsegna maraisao manakory ny oavinao tsara agnaty menimeninazy zany atao fa tsara agnaty saigninara isao izy koa tsy hainao mitagna place io eo iketsika veta satria baka hoantitra za tsy maintsy anao hitazogna hasa io nefa na magnanira tanao tsisy raha vakiana loha za papa tegna mbola tsy tia vakilohany resaka hasa zegny ambilambolo za egny amin'ny lavinaka sady anakony papa mbola tanora kenazy mo raisa mbo mahay ordinateur anazy akeo ary ana afaka baka tegny nalefa niantra amin'ny université tagny ana tsy nandeha ana io mbo mahay informatique atako ino mo raha magnanjegny mama za ko fa mahay miconnecte misoma FB fa pareo ediny ary tsy vitan'izagny mama za magnaraka film amin'ny chéri amin'ny Canal Plus akeo efa karaha za fa kony megny agnatin'izy io ary hena mama hantony nividianako lamba to mitovy lamba nytasmena tamin'izy nagnano spectacle farany zay raha tiako lambanazy igny ana io maraisao raha finatry noe agnentsiky lamoty fogna tsy mbo tana agnaty saigninao hoe azovy ante papa ko fa hantitra izy tsy zany agnatin'ny saigninao fa lamoty fogna eritrereto tsara be raisao efa politagna zay hitanao io afaka helihely donc fa tsy vita hivezivezy iaka mandorogno andeha amin'ny tany fiasako roy ary zako tsy mandeha amin'ny orinasantsika ro mangalatra piasaka ao de lasa veta amin'izay zany orinasantsika io manakory amin'izay tsika veke losimbalagna fogna ndraiky lamodina io
ke tsy haiko papa raha ataoko satria abaka mamaky tsara nivolagna taminaka hoe mbonda mandeha mianatra raha magnanjany tsara haiky bra magnanjany Raisa ana meky tefaka anao impiro leke volagna hoe ndana mianatra informatique na tsy magnano avake aminjay ana magnano bebe vavakena amin'ny ordinateur kan-tragno ka misy firy tsy miasa ana amin'ny mandehandeha fogna lamode tsy hainao fa nagna imoninaire mandrenina nina oeza mbola tsisy mbola hamoro ary zy mo fanagnanare izy ko ninare mo tsy ninaka koa za ko zany kanareo ala manompoko niany raha zany Raisa ala ao agnaty saigninao tsy tiako teny zany zay ny tompo izy io afaka lafinay izy io de ana aminjay o départ zéro za tsy agnaty menimenin'aby zany mianatra ordinateur zegny mo tsy agnatin'ny tagno maromaro vomahay ary za tegna mama mbola tsy tia ala amin'ny entsoe haketo volagna raiky fa mianatra zifa mahay edy mianara rô amin'ny CFPI qualifiante rô natany misy raha zegny kony tsy haiko mihitsy mame sady tsara naharegny raha nagnanjegny lasy tekony zahe anao amin'ny mandeha mitetitety lalagna jiaby igny tsara hitanao place misy azy ampitany tellement ake mandehandeha amin'ny lalagna tsofotry parkazy ake misy azy volagna raiky fona mianatra ka fa vitady fianaragna mitopolo jiaby igny ana ary izy ka ara-panjakagna mbola hoitakepaka raha magnanjagny mama za to mandeha mo henare mizara magnanjagny mahamasina karaha mikandrakandra amin'ny lamba fogna lamody tsy ho vita edy raha esakilô so na ira isao fa magnano lalaha roa asika anao to fitsara agnaty saigninao zany roa asika anao ary aiza joroagna hitako baka na mampiaraka amin'ny lalaha ahazo kibo avy ndesigny akato mo mahantra velogna ana mandeha mitokan-tragno akagny ana Raisa atavy baka zavokona koa za papa ndraiky mama nare tokony hisaotra zagnahary satria izy ko mikasiky fitiavagna zegny tsisy raha esakilô amin'izany fagnarahagna lamody tsy ho vita edy raha esakilô za zekone miamby lamodinery tasomena iboaka eroasina tesy maromaro feky fa raha tadiaviko ze iny ndraiky papa ndraiky mama misy lambany blakinadia robe lava be zay tegna tiako ary za matoko mbola tsy avy amin'ny entsoe haketo zay iko havy za voalohany mahazo azy ary lamodiny zegny aka baka tsy mary mivaky hely amin'ny sisiny zay miboaka tsara baka fianaka amin'izany mialaky anao so ndraiky vakiky amin'ny sisiny koa vavanahy iny ihany wa papa to tsy haiko baka antony ampavignitra anao amin'ny raha magnano zany ny hoavy je raha dinin'ologno ninandraky resaka lamody zany fogna raha agnatin'ny vavanahy tsy miala zao zara mamany aza megny vola izy manompoko ze io asana mbola vitany de lamlamody anazy io anao edy mba maza midriky zany edy raha papanay izy ko tsy megny vola izy tsy manjary haditry alô izy amentsika vola fogna vidividiana ny lamodiny blakinadia anazy zany maraha koa zazava izy zany mo izy aza sikinagna an-tragno ato lamba vaky amin'ny sisiny zany fa soko atako vaky amin'ny sisiny koa vavanao nda amin'izay na mandeha hainy zalahy kabary monsieur Franco elela tsy hitanare zany ino mo maresaka mpandraiky landy ao tsy de misy maresaka loatra Frédéric fa mangingigny fô zay mpandraiky landy ao mo tsisy raha malaza ao raha tsy hoe asa tanimbary andro asara ty ary hitatsika malegny magnano ny ataony de manararoatra fa ndreto ho zay ndraiky madame kio mba niakaniakatra aminareo amin'ny ville to tegna misy dia maventy zahay indreo ia tsy magnino zany alifasy koragna satria mo tsisy ologno andrasany kikeo madame ko mo zay fa hitanay io de rerony madame na ko mo zany fa io de alifasy koragna nareo tandrignesana tsy alôlôdraha malô sao de nare ty hinagna mbo ndrosondrosogna hanigny na ôhatraôhatra jus sao de tigiaka misaotra betsaka ragnao tsy maninona zany fa ny antodianay malô alô iaratsika tarignesagna aketo fa miankina valiny zay mihitsy no mampanahirana anazy ty ina mabe fefana Franco asika na ologno mpiara-mianatra hita raiky zany hoe tsy raha tokony ampisalasalana am'izany volagny fa raha koragninao mila vola na sa misy problème fafan'izany ohatra hoe na agny amin'ny are ambanimbany volo aka igny zao izy zao zany izy ty somary raha ohatra tsy mety Frédéric de ifonanay aminareo sahady raha ohatra moa zany mety de valitenareo sisy ambesanay tsy mazava aminany raha zany Franco tonga de volagno ino ma raha tokony ampiafafanao atsika na ologno raiky fogna atsika io zao izy aiza moa malô zanakareo vavitokagna igny mba tianay ho hita
sa falosina nambady aiza moa Raisa madamo izy amin'ny chambre anazy ka izy mizaha film ndaba sy zandreo voatao izy andrasy malakilaky basy zany de gnantso izy efa hitanao mo misy problème zany ako misy Franco tegna ambara za misy Franco ko misy problème lasa magnanognano fagna baka le zaza de miteraka problème izy aveo tsisy problème izy monsieur Frédéric fa zay baka mananjanaka koa de tonga moa zay ndraiky madame kio mba ifampidinika atsika samy maventy makasika reo zaza zanakanareo ndraiky zanakay zany tsy azoko io edy raha aliko amina Franco de mbo manaova koragnandalahy tonga de fambara ho azy ny mariny ninazy andragna tonga de fa alifasy Franco atao ohatra atsika niara-nianitra regny ana karaha tam'regny karaha tsisy raha hoe miafimiafy de tonga de fambaranao manteraka eo am'izay ana Raisa wa raha nisy vahiny mo tato salama tompoko salama salama Raisa toy izy amin'izay ho resaka anao Franco zao izy zay zany monsieur Frédéric mananjanaka lehilahy fa inareo Léon Paul de tonga zany zahay io mba hoe eritreritra anay zany raha ohatra moa tsy mety le izy tsy maninona ka tonga zany zahay maninona moa raha ohatra hoe atambatra zanakatsika mba hoe alefa mitokantragno zareo ohatra de fanambady de mamelo tegna ohatrohatran'izany sady atsika moa olo fakahay raha teo ihany koa mba tianay zany mba hoe ho lasa mpiavana atsika Frédéric tamin'ny atsika mbola samy mpiara-mianatra regny hita raiky niaraka nagnano alifahagna niaraka tsikatsika zao samy tafaboaka io de mba tiako zany zanakatsika mba ifanambady de mba fianakaviagna raiky atsika izy moa zany zany Franco tsisy lafiny maraty zany izy koa avy aminakaha tsy magnino zany fa arosontsika vaovao tsara be magnano zany tsy volagnare zany tsisy problème tegna tsisy ary izy tsisy olo mankalefaka azy ake raha mahavariagna azy la mode film zany raha masetry zany kanay ake ary lalambo magnankôry moa zegny akao izy mo lala zanakanareo igny le zanakanay mazagna zareo mandehandeha aminare ake igny manakôry pare anao izy igny koa ndraiky tegna tsy halako fa avy amin'ny hery mama fo koa ndraiky izy koa le fandrezy za tsy maintsy mandeha zegny za regny valinteninazy zany Raisa ke tegna ravoravo zah tegna marigny ok re misaotra betsaka anareo Frédéric misaotra anao ihany koa ragnao rosinao nagneky ary indrindrandrindra koa manao ravinanto raha ohatra manao ravinanto tsy nagneky vao maika raharaha ka samby magneky moa nareo zahay koa moa pare koa zahay de asa manankory namana Frédéric satria tsy ataontsika ho ela ntsony raha zany fa atao akatokato satria efa 20 tagno boka Léon Paul akao matahotra zay sao de hantitra tokantragnonay ao izy manjary mampanahirana zao izy zay tsy hitako vola aminareo agnateranareo hampy fogna zay milamigny raha jiaby vao maika mahatsara zavatra zany monsieur Frédéric atsika moa manana omby maro koa mpandriky landy ao tsy magnino zany de fantanina fotsiny hoe tokony omby firy eo ohatra mahavita an'izay rehetrarehetra zay tsy magnino anareo na magnatry omby raiky na roa fa milamigny edy raha vady zany laha tsy mety atsika olo fa tsy mangala vola tsy ambaleta omby 10 ary be ko mbola atsika koa mentiko hanigny jiaboanigny aketo mba ataova omby 10 fa raha-paratsiny de araiky mahomby zeke zany mbo vonogny ake iaragna mihomagna le efatra tavela amizay alefa an-tanàgna akagny zahay tsy andany zany ikenay raha koragninare zany satria efa nirina efa ela mihitsy mba anana tokantragno sambatra zanakay la tokagna Léon Paul zany ka dia misaotra miloanareo fa ny angatanay fotsiny hoe asa mety aminareo daty ny vinavinany ndraiky raha mamany ty afaka 2 herinandro asa magnankory menimeninareo am'zany tsy magnino zany na maray de maraigny be agnanaovantsika azy tsy olagna pare zany aloha tantsika 2 herinandro tsika magnano azy tsy magnino fa 2 herinandro magnaraka arosika le raharaha fa zay moa zany miezaka mifagnantso amin'ny telefony aminareo foana ka dia misaotra betsaka tamin'ny koragna monsieur Frédéric misaotra betsaka anao ihany koa ragnao ravinanto eo ihany koa anao ka dia makasitraka anareo zahay dia angatadalagna donc zahay misaotra anareo omendalagna anareo dinay jiaby zany hitanapaka androze asara ke mbola kirakira zay ndraiky fagnitsagna akagny ke tsy maintsy mody zahay niany zay vao hanambady amizay moa za to ho isy fagnahy eky
sakafo volagniko tsara aminara isao lamlamody manomboka aketo ajanony alao agnaty saigninao afa-tsy resaka lamody kanazay io fa itokantragno zao diso papay anandro ka za de magnometsiny zah loatra fa za tsy de zatra mandro loatra an-tragno akato fa za hitegna mbola tsy mahay mahandro e oazala ary zao fô zany mpandokenigny antsika kegna zovy ary zany ndraiky tegna marigny e zy tsy mahay mandoky raha varagna amin'ny télé ave lamody dikan'izany baka na mikopoko akoho tsy haina mikopoko lako regny tsy haina koa zy mo tsy efa madiritra ve kagny lefaka tsisy fagnahy anao madia viagny mila kopogny zina tonga vetoy fa inona viagny mbola tsy voakopoko zany mahateky zah zay le hoe tanora raha tsy fiary hantitra vao tia raha mamy ke zah mbola mpianatra raha zay ke zany arero amin'ny tokantraonareo agny raha isa mangala piasa tegna mangala mpagnampy moa za tsy navita andeha mpianatra anao am'zy ke zany satria baka fa tara alohan'ny irorognanay ambany Vôtso Léon-Paul ndraiky Ravinanto vita soma tsara vadiagnanareo igny misy dikany Léon-Paul matoa zahay niditry amin'io vadiagna tolotro io haiko anareo tsy de nisy koragna loatra ny fanaovanareo fa io zanak'ologna io tragno raiky aminao ato de mahay iza fandevitra iza tia ady loatra anao Ravinanto atao vevitra raha mafalifaly Léon-Paul de Léon-Paul koa magnano hevitry raha mafalifaly Ravinanto beka tsisy ady fa raha ohatra ka samby walawala eo anareo saraka bonera mampanahiragna zany sady zah koa mivolagna ana Léopold tandremaka sy tagnana zanak'ologno zany koa regny kemy Ravinanto miakatra ny tsoihy atao zah andeha nefa tsofigna fa raha deko atao ataovitavo aminahy baka alifahagna zay fa holo geda fa miditra amin'ny fahamatoragna satria mamelombady izy koa zah eto baka tsisy raha koragny izy koa mikasiky Léopold eto satria baka izy raha tegna tiako marigny ary ndraiky ny amin'igny matokisa iada ndraiky niny fô tsisy hady zany eo fa le tegna problème geda mihitsy aminay eto iada ndraiky niny le zay tsisy miasa resaka velon-tegnanay zany anakory kiraha to ihagny ke za manontany anao ngia manakory mafianaranao tany amin'ny CFPI qualifiant agny tsy efa vita moa zay makasiky igny ndraiky ny da efa vita resaka fianarako informatique igny efa nazo certificat za zay za fa afaka miaditra kiasa zay tokony atako dikan'izagny ana i mahay ordinateur zany mihitsy ko ndraha tegna tiako ela jiaby igny satria i fô raha volagniny amin'ny ery mamako aminakahy isan'andro eky fa za tsy mahay ary izy koa hasa zagny maro aminay eo akao ary mitady ologno mihitsy ko ny ery papako amizio ao ary ana i baka Ravinantony haiky be baka tsy maintsy ana fô solo hasan'ny papa io hoe satria tsy eky zaho andisolo zio za tsy mahay magnano zany ny anony aro tsara fogna raha azoko tsara le rahatsika ty raha isa fa izany ndraiky ny tegna tsy rivagna fô mbola hoela izany satria iambigny iadana ho antrike saigny Léon-Paul izy atao ambany be magnanjany ngia anare ndraiky Ravinanto mandeha amin'ny rafozanao agny de mivolagna aminazy amezo asa ato za papa hay be tsy maintsy ameny asa malo anao de mandrapatsy endrika anao ameny asa akao de mba zay amelomanao tegna zay tsisy ohatran'izay kanefa ndraiky nazany tsy zany da somary didiny hely ty miara-miasa amin'ny rafozagna zay koa ny somary mampanahiragna zay izy afiranare fôko zany moa zay efa de ambany Vôtso kagny fa afa mandeha ketsa zay hoagny zay izy Léon-Paul i Ravinanto de maiza mifandevitra fa koa misy olana numéro fa misy aminareo rafozanao koa moa Léon-Paul antsy eto de afaka fangala hevitra ake fogna koa mavoaka bara zay mpandriky landy akagny mandefa aminareo to koa ilaina re zany are molo manambola be tsy de vary loatra mampanahiragna anare ohatra izy koa misy eviagny alfaso atao fogna satria zahay ibaka raha mbô tinagna akô ndraiky dokotry zagny ya tsy magnino zany Ravinanto zay fa zay doko andalo fa magnaraka koa isoragna re iada ndraiky niny navita rahanay to ihagny hitanà Léopold
atsika atao olo tsara matetiky fankahita ary ana olo tsara hitako mihitsy ary za koa karaha zagny tsara hitana ke dikan'izagny ana iro tegna tiako fa za ndraiky tegna zamprafesigny fa tsy tiako Fatako vaiavy to anao karaha hoe antoboavinany koetra zany menimenina azy jiaby mbola tia hinenjagna nefa ny hegny anazy igny tsy naharaka tsorika aminah ndraiky ny marigny fa za zala tsy manampitiavagna anao io wa karaha tsy valianao koragnanakahy zagny Léopold sa tsy tianao koragnanakahy tegny ana karaha mondrikondry keke karaha lasa saigny be zay tsy zany izy io reisa fô raha tegna mahalany fagnahy mahagaga zah io letsika toatsy olo fankahay be firy koragniny ke natambatra riada ndraiky niny fagnahy amin'io tsy fankahay olo tsara fankahita feky ary farignesako koragnanahy zagny baka na ui tegna tsy tia za hely be tsisy zany raha izao le hevitry aminao mantsika tegna fa zany tegna mampiasa loha zaho io pa izy koa zagny edy Léopold tsy problème satria vola amin'ny ery mama koa ka misy alaigny fogna anana de tsy miasa zagny tsy magnino ary tsika velogny fogna jany zao basy hevitry mezako ana raha izao izy koa raha ohatra re tegna manambola marigny aleo amiadana ndraiky nininao agny vola angala vola zany zareo mba vidy tôbily hely atsika de milaza mba somasoma taxi hely amin'ny tanagna ato eto mba naovantsika velotegna zany zagny mora tegna tiana tsy magnino izy koa zegny nitana mety fa aminay akao fa misy tomobily tsy mila mividy aby zay o ampiasaintsika ary anao io mora tsisy telefôna izy koa tsy telefôna ratsy hely ata manakory moa raisa o antegna toyagna raha zany ka mbany vohotry ke tsy de iasa loha be loatra amin'ny android dikan'zagny anao io tsy misoma Facebook ko Facebook zany di tsara hitako lasty irigiraiky ndraiky olo misoma zoagny tsaratsara zany ho zare fa tsara nandalo amin'ny masonidiagno zao basy zay ameko anao i telefôna anaka tablette be fa tsy problème aminakahy zagny ale fô za vidy hafa sady za koa Léopold megnamegnatra mahitana mampiasa telefôna foza hely io mbolena ampiasaigny le gedageda zagny anenya amin'ny tiavako azy ndraiky ny izy to ihagny raha isao izy koa io de mezana za da belabelaka raha beke ambilahy somoako azy zalahy raha zalahy sara toy tegna tsy mandeha koa nahasy eza zala ritry niboahantegna tragno zay tsy mba nisy killa hilina zontegna to zala tsy afolomantegna zala tsy lio mentany zay vo hitsika tomobiligny to ihagny fô antegna ko nitsety mba mahazo client aketo ary raha regniregniky tamin'ny CFPI qualifiante tao zary zay kaka raha agnomagnolomagnano fagnadinam-panjakagna ohatra zany hoe gendarme polisy pénitentiaire karaha iova minimininahy zany so de mba tokony hipody ndraiky akagny zaho mba tafiditresampanjakagna zany satria zala asa taxi to za sara tegna manentegny be kone tsy azahoagna client message zala zany mba messagenjofo olo mandefa be eo amin'ny Facebook to ihagny ambilaza connecte feky dako ito za mba mijanjany mirompoin eto mandrapazahoako killa za ve minjay fa raha ohatra misy killa za fa mandeha ety wa zalahy mbola vahiafilto fô zany ary milaza andrasa izy to ihagny mba tirako tsara be photo de profil anazy zegny izy to foka tsy de azoko no tsara be vahiavy to ihagny zay ary izy ty ndraiky na zany na tsy zany tsy ratsy le mama da ifilina mihitsy ina izy ty ndreo tena minerakela ny ako azy zala fa raiky ndrano godrogodro hoe tsy hainao agnino igny ko sitrapony bandy za tsy nambady fa izy efa igny natolotry ny reda ndraiky niny ke fa nazo koa homby tsy maintsy idirana feky ambilaza miaro fô andraso valiako messagenaire melato ihagny
satria o mesasinazy ato aiza manaky raha sy to de valiako hoe zaha mirompoigny eto ohatra ko raiky to ihany zary misy taxi balabalany bakabara loso iny mandindigny heliko mbalaha iamby izy mamaly mbozo fokoma mandefa de mandeha mihinaka to iato andraso zagna hely lala be tsy mety sifrimeko volany ihany hagnino mo ito no mbola tsisy koragna manafo sa manafo fogna fa ale mbola iza vaiavy ategna ego namaly zalary milao ary tegna nasiany saranazy mitsy zalahy ho avy zany izy efa ninahiko atoy ampilaza etraketo fona misy kilian somary votroko il faut kilian ihany kanefa ndraiky nazaniny zany ka raha mbola misy kilian telo koa avy aminahy tondreo ambelako reo Facebook fa volavola gedageda reky fa kolo raiky zany ihany nambelako nandeha tagny mandeha taxi ka mse ya mandeha madamo midira retelo za mihafahafa izy tô ndraiky spécial ka mse hoe antsika zay andeha ambody mangany betsa avy ambody mangany betsa andeha angala vilagny andeha misempa ave tsika ave miakatra bazary be koa asa otrino bon zao atany madamo hoe raha ohatra zany atsika misy olo manakagna amin'ny lalagna tsy mandray client mihitsy atsika fa aretely fogna de amezana 100 000 fogna za de fa pare ya tsy magnino basy zany ary aloha basy aloha basy atsika trasola valiako hely message nermila to ihany aleo magnaraka fa mbola misy course za zio hoana lehilahy to hany aloha eky atsika karaha mbola losana misoma telefôna koa alohatsika fa sto ya tokony mbola sarotro mampiditry test to ihany Kory mo hasana tagny serio raha mbona hazo vola edy iya tao izy na voazagna hely efatraligny efatraligny edy hazona raha nkony asanaratra narandragny jusqu'à rive zay mbola efatraligny edy antsika nety tsy mampiasa réservoir tavoangy fa tegna réservoir mihitsy ary tsy vitan'izany koa resa andro sara tsy de mandeha asa taxi ologno tsy de misy vola aveo presque mipetraka an-tragno fo natsondro koa azy tokony ndraiky tôbily tombony intsika mbo tsy mila magnefa versement zegny fa tô ndraiky koa izy konihin'ologno raha fasahiragna antsika tô kezy mo zala raha isao fagnontaniagna ambiarako anao edy vola le azontsika amin'ny taxi to mo izy lianantsika hanigny isan'andro io iya satria apaka le hangataka vola amin'ny hery mama isanteteky te fa tsy vitako fa zare koa ndraiky magnomiafo za koa mangataka fa noho ny antsika fantokatragno fogna mbo tsika zegny mbo mamely tegna antsika fa tsy hitavandrazare fogna zay basy ambelako hely na fa za mbola nitsika fareraka za zany wala izy tô mala tsy asiagna bizo hely vadintegna avy miasa vekagny ena zany fô bakanareo bizo zany tsy edy hefa raha fô mampiasa olo aky zala bizo tsy edy hefa isaka mody an-tragno fa epaka za bizo to ihany ary magnankôry eky zagny ihany ary tôbily baka tsy tokony nampidirigny tokony mbo nandeha nitsangatsagna atsika andro koa se valentin hoe za aloha tsy tekiteky alaza saint valentin na zany satria baka karaha tsy vary bekato fogna atsika to mankalaza zio mihinagna vary vokony samby mandeha mandry aveo tsy magnino da fa basena mandeha miseky fa vary ndraiky efa masaka efa nambelako ambony latabatra ake hagny tegna tiako mariny kony lalahy igny ary izy koa mbo mitovy tiavany za le fitiavako azy mbo zahay hoe kolo tegna sambatra eto ambony tany aketo ary hazoko antoko tsy ho isy hadihady mihitsy amin'ny fiarahagnane jusqu'à zahay roa hantitry fogna afagnigny zaho maty nantsy mba vanazy mikoragna aminahy fogna fa mafagnigny zaho io zaho io magnaraka za tsy hody toiky na mahitazy fa antegna fa mafangaraharo tsy ilaigna va evy magnanigny ataoko hevitry fogna ifankatavany ndraiky armila fa problème armila ndraiky mbola mivolagna koa sahirigna mitady asa zany fogna tsy lety mahafanody zahay misy vahefisanany koa no zalahy tsara ialany andro to ihagny izy raha ohatra izy nitia zahady zahay niaraka
Ny zavako hevitra amin'ny rafozako ro baka izy nampidirika eroy atako sarina bafika dia efa tafiditry miasa izy fa raha zany ndraiky tsy ety tsapany wa ary na zegny ka karaha tsy ety miseka momomogno akafo raha misy ino mozoa o raha namezana za tokakony ro manitsy loatra raisa hoe sy to tetako zala rano mahalegny mihitsy nampidirina tamin'ny dosy tato natako rano mahalegny mihitsy satria abaka namborerandrerika avy agny so dia mafana mbo natako rano manitsinitsy zagny fa izy koa tsy tiana ndraiky ambilaba sy na manako rano ary ana basy miboahaka hoe za mbola mana rano zagny ambilà feky to isehagny za fa katoke mbola ndiboaka akagny koa zala afa hela zala nitaoko iteto amin'ny bazary kely ito iambiny client tsy mba nahazo olo ery zala loka regny ndraiky magaga mahazo olo fogna zare isaka tiky zala arazo kono le zala minday taxi 4 lelo ro igny efa ndro mihody zala zay ary tsara ndraiky tsy felo za igny mbola dabonay aketo raha zala asa sara to accord taxi mandeha mona zay miambiny client mihitsy zay mandroso anao madamo ary za basy aterina amin'ny magasin be arô mitady mpiasa igny efa zay iny za asa mazava be le adresse midira anao midira ka lamone tsara be volantsika kao madamo ia lamone volanahara mosy parebaka zany zala tsara fogna voyavile fara io taifina heloana izy tegna contraire raiky an-tragno aka hoe vorontsy loza mihitsy fa nazanina tsy zany anaovako koragna saritegnany izy dia mareko moramora fa atao mabiligny anahy azafady koa ny mademoiselle ana io mo raha mipetraka ambalabe atoy za tsy mipetraka ambalabe to fogna raha diko to mandeha mizaha asa za mipetraka agny ambalakidagny raha baka amizay ke tsisy asa dia mbo mikofoko zany mandeha mizaha asa ary lalahy amizay ke io vaiaviko fa tsy miasa tsy tiandre hoe sady tiandre koa marigny koa ndraiky koragna anahy zany mademoiselle sady zioane le olo fivadiany an-tragno akao tsara raha ohatra koa vaiavy tsy miasa za koa fa avy amin'ny tanimboako agny afaka desidesana ke fogna za mandigny za ke zany ana fa saratra taxi baka akagny tsy magnino baka zany fa amboarina 25 000 fogna za dia efa pare zany tsy magnino basy zany aloha doka ke ko za jany aminao ia eto zany tsany ia ok basy zay basy fa za tsy ela fa zista nagnatriky dossier to fogna za dia efa mipody ety ok eto zaho zalahy midoboka mipoko eky raiky igny tsy maintsy anontaniako fogna vie privé nazy ny anto ihany manambady sa tsy manambady dia mbola mipetraka amin'olo sa raha manakory fa igny aloha tegna tsoriky ny marina fa tsisy lerany angalako vola aminazy tako botsy fogna zany izy miaraka amin'ny taxinahy to ihany atiriko mody koa izy nianto na izy ary au contraire n'izany mbola andesiky mirendrarendra mandeha migegiaka raha jusky zay tafantotry amin'ny tany imboanay agny amizay mampiditry koragna anaka amizay za atanay koragna secrene roa fogna oui mandroso mipetrapetraka anao sotra tompoko salama tompoko salama anao zay azafady raha misetsaka andeha agnatriky demande aminao ato maro loatra demande akato allo za iresaka aminah mihitsy asa ino moa tiana aminay ao ato raha misekone zay misy fogna ke na magnano secrétaire na magnano famidemenazy zany mbo mamafa aminareka ato raha mafa zany tsy dia ho mendriky loatra na raha zany secrétaire ny metimety aminao fa na ndraiky moa mahay ordinateur tsara raha misy hoe za to tsy mahay ordinateur fa machine calculer ndraiky mbo haiky tsisy ilagna machine calculer kato mademoiselle ordinateur ny tadiafiko olo mahay zany mandehana anao ndeso mipody demandena toy mandehana mianatra ordinateur anao mahay vegny aminjay anao mbodiana aminakahy toy directeur tsy ndraiky mandeha amantagno ndraiky zay vo za mahay raha magnanjany volagna raiky fogna na mianatra amin'ny CFP qualifiante ao zany mbo mezady azafady numéron'olo andianagna ianaragna raha zany akao azafady ampitany telemanky misy raha zany to numéro ndreto raiso 032 02 543 03 034 95 749 39
volagna raiky foana mianatra akao tonga dia efa mahay olotra olo jiaby igny ianao. Ehe, regny baka zany fa zaza ke andeha akagny fa plasena akaka tegna za megny olo directeur fa afaka volagna raiky ndraiky za mipody aketo amina akato zany. Ia, tsy magnino zany. Ary mandalo bas zahay misaotra mialoha. Ia, oaza la mbola misy olo tsy mahay ordinateur fogna amizeo tagno 2022 toy nefa zeo fotoagna hilagna azy zay vao koropaka sa variagna magnetsiketsiky lamody egny fogna fa tsy mba hoe mivakaloha amin'ny raha tokony hoe mba iveloman-tegna. Ehe, tsotsiko tokony nisy CFP qualifiant to koa tsy zany maromaro tsy nahay ordinateur izy amin'iny volagna raiky fogna fa mahay edy amin'ndraiky ao zany ona tegna mba tsara mba misy avantage koa. Niny mademoiselle igny zeo izy koa tiany di asa aminahy akato tokony mianatra izy mianatra ordinateur io amin'izay izy tafiditra miasa akato. Raha kone zay zany tanora tokony mba miezaka izy mba ahaizany informatique tsara mihitsy satria baka io tsy maintsy ilainy fogna io na hoaiza andehanany na andeha aiza izy tsy maintsy mila io informatique io. Loatra maro mila rendez-vous matsagna be amporo toy. Malando zahay misy raha tiako ivolagniny aminao ne? Ke raha zany moa zala tsy vitariva atsika avy mandeha mamonjy karaoke viagny zala. Walando atsika atoko nefa gede tsy handany fotoagna andihy revirevy zany fogna vola lanilany fahatany akagny mbo noavintsika koa raha mbo tadiavigny zay zahagna sana ikatsy vogno mivadiagna to atsika fa mahay geda ana ndraiky andihy revirevy zany fa tsy tady vola raha tsabogny. Zalahy zao Germela hoe koragna zay tarigny lava ino ma problème anazy ankatso dia mbo voavahako fô za boka nandeha amin'ny orinasa mitady mpagnampero zay dia zare zany mila ologno mahay ordinateur ozy izy ork za tsy mahay zany. Tsy azo koa na zany Hermela inda mandeha mianatra informatique igny manankory mo aminareka tsy mbola mandray aminay amin'ny CFP qualifiante tegna mbola mandray marigny ary izy koa mpampianatra aminay ka tegna mahazondraha koa mpianatra mandeha mianatra kakony tsy ela be fa mahay raha edy otry zah na mamelogna ordinateur akolona andô tsy haiky tsy vigidragidraky nidirako ka zah to Hermela hoe rango nahologno zah tsara nahita ordinateur zany ta nahaizako raha jiaby sy ndraiky nahitako ordinateur zany ary anako nimbarako na tsara koa ka agnatin'ny volagna raiky zany tegna fa mitovy olotra anegny ary izy koa magnanjany edy landô zah to hidriky ka vola fa kony mahavita zany droit d'inscription aveo frais de cours efa hefedy ke za baka landô tsisy vola sa anafaka andihy posy za andeha mianatra am'zany ino zafady Hermela fa tegna mahamay be zany na za ary mbola sahiragna ke ary iny fagnavarany fifakantiavantsika na mbo hiposy za hianatra tsy efana ary ena amin'ny mamaraha varirara anaro landô tegna mizava vola fa za hianatra ka za mbo fa ty hiasa zao izy Hermela ambla tsara maloha za hiasa aloha koa fa miasa za mandray karama avevako zao miposy fianaragna anazy malandô mbola hoela zany iambigny fianaragna vita anafa miasa agny zay vo za hianatra losogn'olo hasakagny aiza aminjay tanimboako re amin'ny volagna raiky fogna nivolagn'ologno re iambesanjare zaha zao Hermela tegna agnanovako azafady amina fa tegna mbola tsy vola za io mizava hevitra aloha ana tegna mizava hevitra mo mbola paiky manafo ato ary izy koa azo nahonogno tamin'ny Saint Valentin Hermela tegna tsy vola mihitsy za tsisy cadeau namezako ana tam'zigny tegna hena marigny fa lehilahy bandy ato tsy vola ary izy koa azo nahonogno edy za tamin'igny tsy nasaky niboaka tragno satria le ampiarapiaraka amina am'iregny tsisy raha giahigny tsisy raha mbo hohaniko hanigny ary haiky ena tsy maintsy hitako zany fô ary nagnino moa landô tam'zigny tokony nitsorina taminahy ny marigny fa na ndraiky nagnanona vandivandy marary loha zany tsy nampandehana taminahy tagny nefa nenao tsisy vola tam'zigny manangy masaiky raha tsy sakin'ologno ok basy andeha za fa ataova agnatin'ny lohanah ndraiky landô tsy hoe tsy fanagnana vola zany halagnako ana fa tiako fogna ana izy koa amin'izany ndraiky kony Hermela tegna fa haiky ary za matoky ana koa izy koa magnan'izany basy fa vitavita doko koragny aloha amin'izay tsika hody
fagnaza la za zany satria baka edy ary mila mivolagna andrasomporvoro zaho izy or izy mbola tsy avy voapoto eto zaho tsy ampivola indesikirivariva edy raha tany igny mo ara isabararaka igny efa melimely fogna zany atahorana sao de zaho misoma vahevivelany kanefa tsy maintsy tany manafo soma vahevivelany satria ho izy tsara tian'olo babotsiny io akôre mbala tsara na oa arena zany karakaraha tsy vahiny amin'ny masonakahy tsy naly nateriky tamin'ny andro raiky tagnaty tamin'ny taxi naterigny ndizahasa igny wa ary tegna marigny ana marigny nitondra zaho tamizigny ary atsika fankahita fogna fa tsy fankahay mandroso midira atsika tsy hidriky agnatin'ny tôbily ka mikoragna fa antotrareo misisiny ranomasina ireo tsika raha isitraponao ok tsy magnino zany alohatsy fa le raha magagaza fogna zany ary milao soranao ohatrany miova fogna fa tsy de mitovy am'le photo de profil le sarika tamin'igny baka tam'izah mbola angalabaka za amizay ke efa afaka baka ary antegna fa mahay geda de miova zany sore tsy magnino zany ary milao hitako ndraiky inezy ndre mbola sorana fogna tsy mampiova raha ke o zah ndraiky ana i ndraiky mo tegna tia zah marigny Léopold zala zany de viako zeo le ndaiky nagnano poto tsy miresitry eto fogna ny ambigny nasy maritaritaraiky baka nany ambesako fogna zany anao noho ny fitiavako anah mafy loatra izy ko fotoagnako laniky nandignana teto zay ary mila izy ko zany andeha niasa hoe fanary vola nazoko fa nafiziko zany vola zany tsy natakalako anah leko zany niambigny eto fogna nao amin'ny firena havy hitako ndraiky marigny raha koragninazany fa za hi ndraiky misy raha antany na hely azafady ke na i ndraiky mo tsy manambady le volazanao ary mila tsy manambady bandy mbola gagno mbola mipetraka am'ray aman-dreny amiadako ndraiky niniky za zay mipetraka versy mavy amin'ny taxi ave to efa mikajy amindre fogna fa le tegna mbola mampieritreritra za zeo tsy vonika anary milao karaha mbola zaza tsy ampitagno regny fogna zaho satria tsy kendreo mindeva iavy an-tragno mihitsy halandre zany gidragidra findasagna vai avy aminay aiza magnambarana tsara be o zany ia ary ho zaho koa so de ho anao io agny mba olo maro lalahiko so de ndany fotoagna zahity fogna ke ambarany marigna fa fitiavako anako tsy moramora za tsy mandroba tegna am'izany Léopold fa noaviko fogna zany tegna mampiasa loha za am'zay key tsisy raha tsaratsarany kery mila fangatahake amin'jagnahary mba ho lasa fivadiano feky atsika roto ihany azafady Léopold za edingy ambovonjeo raha nanakôro moa na hoagny amezo efa traligny za fa tegna misy raha ilako vola za i mila iantra informatique hely zay hitanà za mitady asa i de mila mahay informatique zany za ko fa haiko ndraiky informatique mipodero za tafidriky ampidirindre miasa zany ay efa traligny tsy problème 200 000 amezako ana le vola tadiavinao anany tiako fampirempodika amina zany ary milao tiako ana tiako fa zao izy ko raha ohatra na tafiditry miasa igny azady igny le olona ame fatraligny ana le olo tiao ana boy ambony tany igny de so de baka anao tafiditry miasa igny tipahana zaho lasa marary foana am'izay fotoagna aza mbora tsy jery be magnanjany ana Léopold nany fagniriako ane mbo ho lasa vadika anao zala nafalifaly zahay koragnana zany ako anay nilmako nijiboko hely tandranomasiny tafo raha antegna vatona latsandrano to ihagny to efatra ligninazany nda ianaro informatique nazany engany ahay ode nary mila Voilà Léopold izegny mbola tsy tavy andro amin'ny fa 8h haly tsy mignitsigny ndraiky izy satria mety mbola mafimafy anazy zay matoy tsy tavotry zay atao akory moa antegna tiao voatery magnaraka sitraponasy fogna asa donko fa karaha igny doko toetry ny lalahy igny sa tsy haiko hitako blague izy amy fitiavagna za to tsy haiko fa za ndraiky mbola miandry azy fogna izy haiko be tsy maintsy mbola hosy fotoagna fogna tsapany fitiavako azy zay
raha ny fagniriako mbola lazany kany voalohany mety fa izy havy zegny satria fa maregny feon'ny tôbily fô za zegny niany ndraiky ko havy tsy maintsy bizo voalohany amezako azy satria zegny raha famezako azy iska izy havy miasa avekany oazala varavaragna to ihany mo raha nigadrana raisa itsy nigadrako zegny fa na midira fogna karaha mafy baka izy to ndraiky ao hitako elako ny avianao bisous allo bébé zala fa satatiky afa mafagnigny sanaky bisous-nao wala nasiky nifiragna aboko ny bisous natako anay igny za to mo raha tsy tianao antegna zala afa sanandro ny bisous afa mahempaka za aminazy bisous sanandro io marigny nihinao satria apaka fitiavagna io tsy miaraka havy mankory mo hasanatagny alohaka nandeha ladosy akagny mbo tiako hehely baka efa le mazatra raisa tsara ndraiky nisy vola hazo mafaiky mikandra jeu asara io mbola lany amin'ny essence-ko ny vola hazo ele taxi to ihany wa Léopold so de mbo fa tsy rariny eky raha tana io na 5000 tsy ndesinao modeny tragno to zoro koragna ambarako ana raisa to doko hevitry na farany zahio andipody ndraiky amin'ny CFPI qualifiante igny ikarakara fagnadinam-panjakagna feky doko hevitry to ihany moi izaha sampanjakagna mbo hasa ino eky maro baka sampanjakagna na gendarme na polisy na pénitentiaire zay mba anjarantegna aminazy feky doko ary efa aminjareo ka de raha isao afaka magnomagna concours-ndraha zay zany de magnankôry zegny papa iko fa hantry azovy tagna orinasanay tsy azoko mihitsy vaiavy to ihany mandianana mandeha miantrakoro amin'ny CFPI qualifiante ero anako ny volagna raiky efa mahazo certificat ara-panjakagna ary tonga de mahena am'zay zany mafe ordinateur ko avy aminaka aloha za tegna tsy magneky nagnano hasam-panjakagna zegny aloha fô namiasa taxi amin'ny mbo miafiafy tsara haiko be nao amin'ny tany anaranao agna sy mahita vaeva hafa za aveke voarotsaka aketo za aloha tegna tsy agneky nandegnany formation tany hafa zegny aloha namiasa taxi fogna zany tiany loha helina io iareto amizay fa basy sisy vola hiditry aminao akato ko magnano taxi zany fa lany essence asara fony sisy vola taxi to ihany afampirina tsy tamin'ny sofina koragna zany mbola tsy titototry ana ambilao anao mampotaka aky tsy magnino kondriky anana de tsy mampidy bola amin'ny taxi io fa ndrasy fô ndraiky za hagnantro ery mama angatagna vola koa zala raisa afa mampitsiky zaza raha tanay isaka mihetsy kely afa tsisy vola hely afa mangatakagny afa megnamegnatra ny zaha amin'ny raha tanay io manakory fogna mo ravinanto zary ary manakory mo mikontona amin'ny telefôny io ao tsy mba misy vola hely lambilambiny ao iya misy ndraiky akato zany feky elevo vidianagna raha hoanigny andasy mbalo za hagnantso borinasy aveo aminjegny transfereny aminaka vola io tsy efa lalahinako izy zany borinasy zany za koa mo eo tsy haina mo lalampagnano kasipoin marine zo i boky le dada mo zany olo haiky ndraiky igny alfaso basy aminazy kon tsy mila misahiragna be antsofigny fô izy aveo aminjay tonga defa tonga to vola ko le dada edy ndraiky igny tsy sarotro ta ary manafo mafatoka koa ary izy taloha ny raisazazoko zay narikitry toky tabazary be teo kasipoinazy fa izy efa nifindra amin'ny zoiboro marikitry mpivarotro akoho akeo mbo tsy ontsiko fo ndraiky nanahay azy raisa satria regny bandy mirikarika azo tavandragny tsara be izy koa igny ndraiky mazo matoky ana fa za tsy marahigny amina namagna loatra amin'ny tanagna foky anako fa magnantso azy to defa iraha minday 5 millions izy fa za andeseky raha itapitrisa zegny afarigny aminazy raha itapitrisa afarigny aminazy anako to io mora manakory ary sakavy ambarako ana tsara be mila tonga niany GDG io vola zany andasy basy izy antsoviky ok basy fa zany tiseky agny dena zary mila dia volakolava kilalao to mbola hoelake eo mahita azy fana zany na tsy zany tandremo na tafitary milake atanao sary tsy hely Léopold joro ny farany agny atsika fankahita fa iraisa godrogodro be toy agny ataoko masinina pitady vola fô mba hiadagna le litary mila ambila amizay za isiky ary izy tony nataka rano mafana mihitsy niany fa tsy natany le ranonoragna tamin'ny tito igny izy ko mba
vaina mary za tsy tisika misy teo fa aleo saiko fo ndraiky izy tony ihany ho a Léopoly efa avy akato vola satria izy te efa vitena agnatitry azy hampy 5 millions tsara be ndraiky izy ao nahampy tsisy banga andraso aloha fa mbola magnotro savogno mihitsy za io aveza miboaka aminao ao fa tsy ka ve ody miboaka hely edy mbo mandeha mitsangatsangana havidina ndraiky androboka passeport ody resade zany anavogna velitegna fa tsy indesigna antsangatsanga zany oa ino magnanaovana za mandroboka passeportnao za koa nivadinao ka le olo jiaby manafo jiaby mindeha taxine ray sasaka avy ambarako ana tsisy mindeha vady mandehandeha be fa tegna igny zany hindeha ho ana be eo mideva io hanakagna client baka raha zany volagno aminakay izy koa fa misy vaivay avina madiniky reo amy devan ao ka hoe tsara zaha kevonimbolagnina magnanjany avero za mandeha aminaka hoe fa nandriky karaha falosondavitra koragnana zany olo miasa taxi ke mbola ampiditry vai aveza koa za niany tsy magniky zagny niany tsy maintsy forseky mandeha mitonga za miboaka fô za ketavandreny doko an-tragno ka tsy mbony tsangatsangana hely kosala ary natondry karaha fa nagnomagnomagna nampiditry lamba vaovao raha nakory mo raha itapitrisy efa ihany anamsikina lamba fa tsika kony fa izy handeha ty moa vehivavy manakory tsy ana moa tsy mahay teny gasy avy tamin'ny ladotsy tagny zany nenagna teo za koa mbarakona tsara be raha sa za mba fa reraka tiky tobily io ao ritrina rendraigny zala jusque rivandro to mbola anditigny tobily koa izy io za fa reraka antotre izy koa tsy tiana za tikiny izy ary aloha basetsika andeha mpiaraka tsika roa magnano dia tongotry mandeha mitsangatsangana zany vo miakaloza raha koragnina zany raha isa hoe antambony raha kena zany mieritreritra hoe fandretry ndraiky fantsika andeha tady araiky ino moa raha dirany fandretry ndraiky fantsika amizay zegny azô fandretry azô fantsika mazava ho azy iny zany za mahey azy zany za le fandretry fa na le gedageda ana le fantsika lefaka matenao i dikan'zegny avy mizaha maventy zegny makamonagna diaraiky aminakahy za tsy magneky zegny aloha tsika atsika mila mandeha fo niany ary vola inyany tsy mekena tsika niany koa tsy diaraiky aloha basy ko agnanjany fô tsy magnino sikiniky satroko anahy igny de mbola amizay vola misy atao hoe atako agnaty poso anaha sodiboka izy niany raha veny olo aminao amin'ny lalagna igny zao antony nampiagnatsofiko ire roa io tsy natako an-tragno sy toy fa natako ampiasagna anakah toy ino moa mahatonga reo isan'andro mangataka vola ary karaha fa nameky tobily iasanareo beka nareo magnino tsy mangataka aminay to nefa isantateky ireo mbala fangatahagna vola ary kiniako misy tsy natao atao amizay mba magnino tsy any mamana zany zany any koregnina ambarako anaratsara tegna masiaka izy sa tsy velogninao zany ka nay ravinato tsoro aminay ny marina izy koa tsy velognin'azy io mba izavana hevitra hafa andraso aloha papa fô problème baka ambila fô za hamaly azy zao izy papa tsy raha vonatinareo magnirika za mangataka vola aminareo fa za tegna mangataka azy satria baka za tsy tiako mijaly vola anadako raha isa mieritreritry tonga de fahita fiadanagna olo voitady zany alao agnaty saigninazy zany tsy maintsy miangamy kely maloha na regie io zay vao miakatra be tsy anisika le hoe voitady tonga de fa anjary zany zany aloha la agnaty saignina raha isa ho fambarako ana tsara zany zahafy tobiligny raha isa tonga de namegny anareo namegny memem-poagna ke zany aminah mbola tsy mbo mahafinaritra anao ary are amin'io tsy mampiasa chauffeur fa tonga de fa ravinanto fogna fa magnano chauffeur dika zany tsisy versement vilivily an-tany hafa zany fa tonga de mivantagna aminare versement tsy possible mihitsy re raha isa tsy velon-tegna zany zany vandy zany za zany kilifana reke tsara isa ambarako ana tsara za tsy lefaka papa handro ko ny asary tsy maintsy mbola mijalijaly mbola azahoan'ny vola ao akagny aza megnatsiny zao izy hevitry nakaha magnaraka ravinato ma mahay ordinateur sa tsy mahay mahay za yada tegna mahay sortante avy tamin'ny CFPI qualifiante tao zay zany le mampianatra informatique agnatin'ny ray vola tonga de maha certificat ara-panjakagna mihitsy zazeo yada misy asa baka amin'ny orinasa toy ato mba elanao magnanognano chauffeur ny taxi io miasa akato anao de tobilinakaha ampidianare aminakaha to
tonga de tsorika ny marigny papay romboka mity zesta ny ravinantonareo aminazy hoe aleo aloha iaretako fogna le taxi fa io ane mety azahoagna vola be ho agny farafarako fa miarikosely fogna zany izy satria baka zahay ada tegna mbola magnavao mitsy le mitondra tôbila fa izy raha ohatra elaela igny mety efa hitako amizay zany le kanalin'ny lalagna anery zalahy jiaby zao anery zalahy client fa andraso aloha mbola miarimiaritra aloha iade canal de tandesokazany kanalin'ny fasahiranagna de tsomakaneka amizay nareo zay dako le canal tadiavinazany ara isako amin'io mbony vilagny hoe mianatra ordinateur doto be kao tsy aiky de raha tetany anapaka ze hoe za boka papa tsy tidrika saloha amin'io sady saotra amin'io koa ny tsisy raha haiko tsy haiko sa indra titrigny amin'ny raha magnan'io tsisy raha haiko ary zany izy koa zany tadiavinao amblakafa basanao vilominy ravinanto kao koa misaraka anareo ino amizay raha ivilomana kory ana sady zahay papa tsisy lera nisarahagna zany zahay mifankatia be oi mifankatiao mieritseritsy dako ambarana raha maty aminazy zaho io mbola hotoranky na am'lay raha tsy ampizinao ay ndao ary zao izy ravinanto izy koa efa tsy tiana iasa amin'ny orinasanahy kato de efa volagno tsara raha isao tsy angatangatika vola aminahy to fa za fa tsy magname vola reo iky tianapaka za to hagnaniko etra papa aza meny vola baka hitavanareo izy tsara ho lasa zany baka fiafarako to ary ino arasa mahatonga masonandriky mirigirigny aminaka to anao mila tefaka za sy mamanagna anaovana dalagna anao ary regnireky nare magnafitra vola amile dada ngiapagnano kasipin mpivarotro koka igny oaziko mbola vola mikontenaka fo mipody agny fagnazagny zahay tsara mitrosa aminazy le volagiko zany kon tsôry mitapitaka ologno haiko ngia igny tsôry tetetika mitapitaka azy ary nona zanako zay vola alainao aminazy tsy maintsy ameny satria avy aminahy zahoana zany so deke hoe maregny izy magnamenareo haika izy magnararatra ologno aza tao ia basy papa zahay hôdy satria karaha andeha nitizy zahay fagnatsovana zay to fa tsy raha andeha hagnanitra zahay aby ary za efa nahinahy ediko ny tantragno tagny satria matokoragnana tatampiasagna anao ato haiko tsy maintsy anitizy zahay ho ana satria baka mama tsara haky ok mazo mandeha koa anareo ary zany karaha mandrara-tsaigny ndraiky ire zany alors ka zay handeha edy papa asy magnankôry tôbily araiky minibus aka igny karaha ampiasainareo izy tatateranare hentagna fô tsara anaovanare raha hafa bizy tsy mety mbô migny zahay hely mbô ampiasainy ravinatinare mbô ndesigny mandeha miasa koa ino minibus na taxi hely akagny na meky nampiasainareo izy agny afarerake kele minibus anahy ndeha ratiky aminareo mo azafady malôha ok basy zagny zahay handeha ya ndao arena zany ary mela nisy vola fogna nidirana amin'ny école CFP qualifiante ato Alando ko fa tsy asiko amin'ny plan A ko nidirako amin'ny plan B edy tsy mazava ary melao ino le plan B nidirana nagnafitra vola tamin'ny fianakaviagnanay fô za de zay fo ia ny marigny ndraiky any ary mela tsy maintsy ho hita fogna amin'ny farany ia ninare ndraiky ko nefa ko maso vitavita fianaragna fa ninahy mbola voanomboko mbola ho ela volagna raiky zany maherezanao ary melao le madigny jibiky mahazo farany ilagna mo vitanaiky tsy ando vitanareo marigny ndraiky baka zany lando satria holo jiaby to samy managna aloha raiky maso roa hazo antoko raha vitana mety ho vitako raha hoena mety ho haiko koa ke manankory ma programme ana rivarivaka ery melao ana fogna ary izy ko magnano zany basa atsika zay nitapidry crédit mile dada ro lando mbola hiakatra akagny koa atsika zay to nagnino tsy tamarikidrikitra amiregny ndraiky raha feno ana ndraiky miriry ary mela namagna fogna aza miala mahazatra be tsy maintsy mbola ampiampiany fa koa izy aveo ana ndraiky ko mampidriky nina mbo ampidiry crédit bas ary crédit mpidirina mo tana ino le mpidira crédit ny ary mela tsy maintsy volagniny aloha zare an-tragno agny satria taratara hely fodiagnany any mazaha ro reraka lando hiakatra bazary be amile dada akagny oazalahe izy ko ny fa tsy ambony be eo agny fa keo mifananjoko ampivatroko ake mifitsoagna avy agny aloha base izy ko zany edy
sady mbo fa helahela koa anetsika zay tsy nampiaraka Armela hoe na de tsy andro Saint Valentin aby tsy magnino zany. Fa baraka zazagnara ro Léopold. Wa ary nagnino mo tagnana tonga de fa votsoko na tampotampoka beky. Ma landô tonton kon minday taxi rô ary zare nivolagna tamin'izaho nangataka vola taminjareo ko adalagna alfagna raha tsabona zahay tsy hiposena ary hitandre zaho mitangnatagnana anato be mo zare tsy navita koa hitandreo ok ikehigny bas zany ke karakory zany ambesako etona ma inda fogna namiakatra amin'le dadanao agny fa crédit-na fogna alfaso. Ok zany fampiantso bas eve fa izy ndraiky landô ko message za fa hainao marikitry tontonko za amizany sady tonga de fa tsorony marigny Armela anako tsy tafiboaka niany tsy raha mbala be resaka alfaso fogna crédit-na landô fa signaleky ndraiky na izy koa za mbola tafiboaka. Ok bas question mo tsy mbo misy bisou hely tsisy zany ho za hitan'ery tonton. masony tonton nazy agnaty taxi mizaza midire mena be ve vondritriky hely ampoaka ankarokany. misy raha tsy mazavazava aminaka ndraiky izy zany Armela. Wa séri na bonsoir kony amina fa tsy azo ka le fihetsikina tegna hafahafa be mihitsy fampitagna vitary ke manakory mo reto ihagny hitana Popole ko sipako dôlo magnan'igny za tsy nangataka vola tamina le raha tafita za amin'ny CFPI qualifiante akato fogna zany tanjognonaka zekey. anareo midiry agnaty tôbily akato mila mazava aminahy mihitsy niany ary efa mitantagna be taro igny mambarana zakany fonahy pa igny tsy sipako zany etako inona lahy magnan'igny kiloty hely magnan'igny na izy tsy miasa mbola samy mpianatra koa zahay amin'izany tsisy raha azoko aminazy. za koa ny Armela tegna mbarako anany marigny na zagna ame volana za matahotro satria mbola tsy tokisako mihitsy ana io. anabasy koa tsy mahatoky za andeso mandre aminareo agny niany le mandre aminay igny ndraiky baka Armela tegna mampanahirana mihitsy fa mbola dinigny zany. ary lo basy andoandre aminay satria haiko be za tsy voasiaka zany satria za tsy zaza ary efa miambigny hasa koa za zekey za fogna mahay raha tokony ataoko haigninaka. Wa Popole ana ndraiky karaha tsy mivolagna mbola dinigny rô zany Armela tsô de ndraiky na i manambady Léopold za rô saka vembarako tsy tiako fitipitahigny tsoro amina fogna anako manambady beka za tsy latsaka antsatoko. tsy haiko ny mampatahotro ana am'izany mihitsy ny Armela itsy olo manambady zany mbola bandilibra ny ety zao koragna ambarako anao otrino le lamba tegna tianao tegna tsara mihitsy eto mihitsy hoe tividiky aminao. Za ndraiky narandraigny nagnontany tiako le lamba zany nantaniako fa izy mandeha rehetra ensemble ndraiky izy zay akagny zany mbola hely loatra zany pekipekary prix Armela avake akagny zay misy kiraro koa 10 aligny mbola tsy ampirohety zany apekipekary prix wa za teo izy koa zany edy raha tena koragniny ame zao tô fa korohety zany to basy le rohetsinao fa zao izy Armela za mila olo misy fagnahy de matotro koa fa za ko mbola mahita le zalaty matsoratsoraka lavalao igny diaraiky amina mirikiriky na harako miaraka aminazy igny gagno magnandregny pampapangay magnandregny takalina zaho regny mba tsy miasa za fongotronazy teo igny kapakapasininy kapakapa madiniky zamba gagno sahiragna regny tsy tsara regny tsy vitan'izany koa sorta sikin'le zalahy igny sorta maillot tsy mora sanandro somaboly igny fogna izy mazoera. Léopold azambanibanigny be magnanjany ologno fa tao akory mozifa anjarany ke ikony tsy fidiny magnanjao tany fandainy programme antsika atsika zay zany andeha amy restaurant avy agny amizay micommande anao zay raha tianao hoanigny vidintsika vita mandeha amy restaurant Armela mandeha mitsangatsangana koa tsika mangala rivodrivotro. Ravinanto manapilambantany andraso dy ndeha nitogny igny akory ato ravinanto
ary karaha mavesatra entagna mama. Tsakotsakonareo am to mpagneraiky to fa to mpagneraiky to avy nanova commission fa za ifandeha hody edy. Wa mama halako edy raha tanazagna edy mba tokony minagna hely aminay eo aketo mantsagna aveke mody. Papanareko ne mpandreky landy akagny mbola mitavandra raha indesika veto zareo akagny. Ary ino mo izy indesinareo akao? Zireto akato raha tsy de misy aminay ambanivolo akagny sira, menaka, petrôly, lafarina, maromaro fô izy tô ato e. Ary mandiso an-tragno basiana mamay ambila entiko tsakotsako amin'ny mpagnereto e. Midira mama mazo mipetrapetraka amin'ny sezy regny ena na kony izy mama hiny bekato ato raha fa mitovy tragnony zany kanao i. Ya misaotra mareradraraka kony haigny zany e. Magnano korsa fa akory fiainagnanareo akato aveza Leopoly. Izy mama losi nandeha niasa e. Ary nankory morekato milamigny tsara tsisy malomalo tsisy hadihady. Tsy de misy hadihady loatra ndraiky koa mikasika zahay roa edy. Misy raha tsy mazavaza fa maliana valinteny fô karaha fahafahafa. Ambara zaho ravinanto aza misy raha vonina zaho fa anignenanao io. Lalahy zanako igny aveza igny maditry. Zao basi izy mamety za ndraiky tsy de hagnano raha ampifamalianare na hoe ampiwalawalanare zagny. Zanakanare zay tato ato fa roa andro tsara nody ary izy nampahazo tôbily helinay igny tsara nody ziska niany e. Ary efa vita mo fianaragna anarty tamin'ny CFPI qualifiante igny? Iya efa vita hela bebaka izy igny fa izy ntahono papako mbo hiasa amin'ny orinasanay eo ka tsy nagnano. Lendany fô kizy niasa amin'ny tôbily helinay zay nanaovany taxi fa tozay izy nandeha nagnano asa tamin'ny ery papaka igny. Razoko tsara basi zany anakato tsy raha hoaniny zany amin'ny alifahagnanazy zany. Za karazany kanolo mpanambola mangataka vola amin'ny ery mama feky za aveo amin'izegny alefa mikontinaka legny amin'le dadarô mariny mpivatro akoha ro. Tsy tiako raha tany Leopoly zany tiako aminazy havy niany volombilagnako azy. Tegna sarotro aminaka feky mama ivolagna amina hoe izy niany ho avy na maraigny fa na izy entsovigny amin'ny telefôna na telefôna anazy nivonolo lastiky kone. Andraso zany volankemy papany namanare mipetraka akato mandigny izy havy ive koa fa veke fanigny amin'ny tefatsofy igny. Ary tsy klaksona anazy izy zagny ma tegna izy marigny zagny mame ary mbola basy za mbola andeha arodra soke fô zaha. Oaza la ray isan-draho hoe anambo miboahiko fô ho fatintinagna kako regny any e. Tsy haina raha mampidabazaka izy akagny. Wahave ary aiza mo koa zagny akao e. Wa afaraka gezako ampidiragna azy tsy ho afy malina tôbily io. Ary na imo raha taiza foagna mama zay mandigny anao an-tragno akao e. Nagnafitra ray mandreniko mihitsy anao natsovina tsara be zareo mahita raha aminahy tsara na niany. Za koa tsara nagnafitra ery mamanao e fa zare nafitato mbo nandeha nagnano commission zegny nandeha nividy hentahentagna tsisy aminjareo akagny. Aveny ndray tsakotsako hely andeha megny zaha atô fa na ndraiky tsy hitandreo ake. Rasiko tsara baka zany fifaragny koragna anaty tsy maintsy nambarana zare za tsy nary tato. Nambarako zareo e za baka tsy mety havandy ana magnano lavinao akanke za tadiavina hijaly akato. Sakavy tava agnatin'ny loha boenay za ko vangony nintefaka niany tsy maintsy valiako aminako izy eve. Tsy haiky aferanare fô zegny asa na hoe asa taiza ko tagnatin'ny roa andro tsara nody tan-tragno i. Ana mo raha tsy mahazo ndrasa olo efa defaka nandeha tambany vôtso manotra ambany vôtso farany nandeha namora kôsy tanao izy maro be. Anako titarime ko nangintsy nagnafitra tamin'ny ery mama eo namagna hoe nitondra ko mavandy. Ary mo Leopoly zany ravinany izy avy faraka. Ary zany karaha regniko mifamaly. Nivonivolaniko tagny baka izy izy efa magnano disko mbola za vonimbolagny ake. Ernino matato akory anine akory niketsagny mba fa vita jiaby mantera malohana fa zah tegna mila mikoragna amina Leopoly. Aina nakory zay nini atana homby halitra mo homby naterigny tamravinanty nangalagna azy nefa homby 10 anao amin'io zany tsara nody afa roa andro raha taiza fogna nandritrany zany sana mila meky tefaka ho avy aminapaka tefaka anahy tony any so de na mietro fanageda be magnani tsy ho seka nefa tsofignena mangitakitaka amina tagnako i Leopoly. Tsy azoko baka reny ne
aza beky miditry amin'ny ferantefatsofiny zany de le problème tsy mbo tandrisana ry zagnazava mbilalo zagnazava ary taiza basina o zany iny namore akoho tanao izy maroboe regny indesiny ravinatona teo igny da zay mangirigny tana amore akoho maro aby amin'ny antomby io anatomo raha zaza lefaka mamory akoho zany ke roa andro ampandraiky landry amintsika kankony misy akoho zany tsy mila mandeha andre mangirigny zany ary izy koa anaty tarimy akoho zany anatoko nade tamintsika tampandraiky landy tagny nangala foana tagny eveny tarimina tatô ary tsy mila nividy ary fahitako ana i Léopold votovoto na tamin'ny elfahagna anaty raha poizinaza ho avy aveta sarisary akoho fagnodiagna aky zao raha volanky amina ravinanto hoe izy koa mbola tany kondro afakay to numéro-ny rafozandahanato antsôvo tegna misaotra anaza mama efa hazoko numéro to tsy maintsy antsoviko foana izy koa fa misy raha mikilaty ake magnano za maty fagnahy anao tsy mety zava-koevitro angalako numéro ariako Léopold karaha mangalam-potsy misy masonandry mizaha ravinanto tia gnino ataovy amina baka tsisy zany fa mba lasalasa saigny fogna mifankatiava tsara tsy mbo ravoravo anazy ary tsy magniry koa na mety zasy babanay retsy zay mbola tovavy tagny jusque zay efa hantiny mbola fanambady fô tsara nisaraka sakafo volanky amina Léopold tsy tsara misarasara bady io zay zay handeha za fa mahereza reroke itsakotsakona reny ndesiko zay fa veloma ia veloma mama zao koragna arangarangako amina resa dodroky popoky latiky na kora ohatra regniregniny iadagny koragna toy anao akato misy raha mahazo anake jiraha akato ambarana zareo kagny ana fesika anao tavy baka efa impiry akeo hely tsy sanandro zampy namenaka fogna antragno akato tsara ndraiky mandeha mitaregny miadanao agny za zany mba rakora tsara be mba fa tsy tinagna menaka io wa zy mo tsy tiana ko kapaka misy menaka i ambilaba se taro mazava fô bosisy ko fa zagny tiana na zany na tsy zany sakavy mbarakona tsara be aza ta isanandro koa lery mazava fa mba tavo magnelagnelagnandro koa tsy de isanandro na wigny na regny zany de taro mazava koa manambola zala vaiavy toy asa oatriny volanany mikasipoe io ary zo mo mikasipoe toy ihany le dada ty ary tegna mary le dada mary ary to angely nagnano kasipoe nariny ny toko teo ay mo zifa nifindra toy marito zoibo to marikotry mpivarotro koa eto izy amin'io fa raha afafantafantako tsara be fô vaiavy to tsy maintsy mpagnano affaire fô to iato milao izy ambesako eto ego izy avy igny salama tompoko salama nankôry azafady hely madame fô so de misy kandra aminao na mitondratondra mpagnena io fogna na manakory fô manafy boka tegna tsisy kandra tegna tohinagna mariny ko manafy zagny aleo bokonena mitrotrany mariny to zay nahangalatra tsy magnino zagny fandesy oety mpagnenaka fa izy oa somary mavevesitra hely ay ia tsy magnino zany na manjary anazy jusque terika aminareo ia pare zagny fa ozaha ndraiky mba tokotokony ohatriny mo ameny madame amizaha amin'ny tonga mpagneto ihany ohatriny mo raha mbony eritreretinao fa izy ndraiky koa le nieritreretika akato na miliara ndraiky fa tsy magnino fa hay oety zany tsy possible fa mba tavy le fanifanako zaha akato fogna tsy possible koa izy ko mandeha amin'ny miliara zegny fanahy koa mety 10,000 mbo mety oe zany haniny matsagna haniny rivariva pe veliny fatamaty pare zany madame tsy magnino ia ary aloha basy atsika akory manao aka mbola mahatonga sarbon za hipaka hividy sarbon amigony fa efa lany aminay okagny zay tsy magnino zany madame vidi zany fa mbola tonga mbola riatiky fô mampalahelo za heky na io ana ikamo raha mamelogno badia manjany ka sara mankory oe madame calcul madame tsy ata magnariere satria baka navatantegna ko eto mbola sarotra melogno azy ke 10,000 ologno tegna mbola bandy sommaire aty mbola tsy manambady izy ndraiky koa matro anao amin'ny fiainagna alefako mandeha mianatra ordinateur ana mba hafahanao mahita asa tsaratsara zany fa izy koa asana to toro tsy evilomanantegna
madamo za ze mo raha ohatra ko mandeha mianatra informatique zany akagny mo mbo ino da no hoanike sa iantao fanahy fianaragna anakazy iska izy vita tsy magnino zegny fa iantôhako fa na ody mandrapaha na iantôfako zagny mila magnano gardien mbaloha na tsy asabotsy fo mampiaraka le godrogodro boeto zala maharegny nagnandraso mifangalako sisy taxina matoky za tsy antrao anke lozana mampiaraka amigamo matetiky atoy oazala midipinday mpagne bazary mihitsy koa zala giagno toy agny raha miseko mijanogna amin'ny tôbile lohaka rohany ke manakory zany madamo za doko lanilanginy aketo za mipody anazy mandeha fa na ikony miasa aminaka tsara magnano raha ratsy niboaka lasite Cléopola ndraiky farahanazy jiaby izy mombo mahay mamara za magnano tsy tia zaho akeo masaiky nitehigny enteragna lasite kony izy rondreo melony mpanao ratsy mandigny anare roa mihitsy za io magnatognatotoy areo azovina le giango valiafa gnontaniagny izy ndraiky kony tsy zoviko fa zy olo mbo ty hihinagna ny karama nday mpagnenakazy isaka amitsika akagny afa tsisy taxi aminay suito eto na ino manako ambony za taxi nanaka taxi de nody fa tsy raha mbola karamegna olo ko minday mpagny fa misy raha hafa mandiky fa za zakely fa anara isa otrino zay karaha maningah io tsy mila nama maly azy fa na dimerivo karaha manahazy ramse naza nafray mandeha mitsika roko nitsy ampy dimerivo zany raisa hoe 5000 fo 5000 fanaza amin'izy toy azafady ramse tegna azafady fa tô mpagnenare madamo so de tô fa rampiadanare roy fa za ndraiky ramse tsara nagnano ratsy ny marigny tsy mba maty no za tiana fandrako nagnatagnako izy te fa tsisy resaka raha fahafa zany ary za tô tegna marigny aleko za mangataka aminao tsy teky za andeha gnanognano fahatany fa izy ndraiky raha ohatra mampiadanareo ambilafo za andeha zany baka na wi tegna gagno tsisy clé tegna marigny raha volagninazy any ramse tegna tsisy eta marigny zahy fa raha ohatra ndraiky aminareo anko misy asasa hely na gardien tsy magnino zany ramse fa tegna idirako diragna taxi reo agny mahita azy manakory moana resa mbola misy raha vidigny sa fa vita bazairina ho tagny tegna mbola misy raha tsy kividigny tsy kividy charbon aveke mpilanjegny zy fa na fanody zahay eo ake tsy maintsy ana fa kinday zegny niany anatomo raha isa raha olo lefaka za tsy mandiniky tafandrena zany izy mitatagna mpagneo mbola andilanjalanja charbon koa zany tsy vita nilanja charbon zany aloha ndividigny miaraka amin'ny tôbily zany ny charbon zany zao izy tovolahy mety amina tsara be magnano gardien zany satria baka zany tegna ilainay mihitsy le gardien zany satria ndraikindraiky madamiko sagnatriany vavatsy de vonin'olo fa namba miambigny izy ao ary za lastekiny mo mahalagna tsy mandre aminay akao ana zany mba mizaza raha tany akao so de magnano hafahafa ao izy vogno za ramseo tegna vogno tsy magnino zany fa hasa atako izy zany tokara mbola mandre ologno ronasa toy ato armela tokony tsy olo olom-boagna fa midrika ato hoe tegna le olo ambony diplôme regny mihitsy tsy haiko landô fa za fogna ny raha ndreny pody akato vita fianaragna anahy ary za ndre mo hitanao minday certificat nakato ke manakory zany miaraka hidrika atsika roa sahana zay raiky fo atsika roa manjary ary konkongo basay ody oui midira allo midirana ya somary mampavavavy ndraiky manoso mipetrapetraka re roa regny manjary pitrahagna aby regny sezy regny ya misaotra salama tompoko salama directeur salama anareo ohatrany tsy vahiny aminakaso rahanahy mademoiselle azovana igny zay raha tsy mahadiso ya za le olo nyranonao nandeha nianatra ordinateur igny za satria any za asa taminah tato tamin'izany fotoagna ana zany le mademoiselle taminareo raiky nandeha taminah tato igny ya za ramose abo aminjay basy zavako aminjay o dossier-na jiaby atansika verification
Izy tô hagny. Ya diplôme aloha ok andrasiko zavako demande toy ya ok koa demande to CV ya ok koa ty zany le certificat ny informatique ya ok koa sitondry eto zany zaho madamo miaraba anao fa tafiditra amin'ny orinasa to anao salaire de base aminay ka to aloha roetsy afaka 3 volagna izy miakatra asa mety aminazy zany zany baka falalagnany asa directeur fa tsy maintsy kehiny ary nanamagna ty ato ma azovinao zira mosena asa mbô misy place de aminareo ato afaka iasany olo fivadiany dako madamo tegna tsy tsara saraiky lasa manimba raha zany aleo izy mizaha asantany hafa agny koa mialatsigny aminaro amse orany volagna zany za tsy magnino zany directeur raha zany mety tonga de fa rahigny zany tiako zany anao madame Ormela amaraigny amin'ny fito sasany anao tonga eto tonga de fa mandray asana anao brona rohagny de amizay zany atsika mba mifampitazagna fankahita raha ohatra mo misy raha tsy azazonao de afaka magnontany zaho anao zany mahatonga le fiteny hoe aleo magnotanitany foagna toy zay magnanognano foagna tegna misaotra na directeur fa nampidirina ny asakato zaho ary fatokisana zaho koa zany fa na ndraiky mahazo matoky fa tegna atako tsara asako akato eny are de omendalagna mazana anareo azadigno amaraigny amin'ny fito sasany anatonga eto amin'ny toeram-piasagna eto ya misaotra betsaka directeur fa mandalo zay ya atsika aloha ary milao ikoragna hely an-tany ao satria ao tegna maharavoravo raha ty koragna ino koa mo raha atantsika zany eky baka nazy fa mekimeky hody alfasy basy koragna nafa mitandregnena za tegna nagnonofo zany haligny ary mila tegna mila roso vadiagnantsika ty magnano mariage zany de mitoka tragno atsika aveo fivadiany sao de ndraiky anao nahita za nahazo asa eo hagnararoatra za am'zany anao tady di tsara ny ary milao za nanoro hevitra anao amin'ny école CFP qualifiante tao na nalaky be nao na informatique jusque na ze nahita asa io dia tanasaritsaizany za lerany natavita ary tsy vitan'izany koa nafy raha niaretako tamin'ny fiaragnantsika roa igny jusque remandreninao nanity za ary nagnindry za gauche droite za moa zany tsy tena malo loatra niaretako fa noho ny fitiavako anazy zany zao basizy landô ikeko koragna anazy zany fa sady mbô tiako koa neny atsika tragno raiky ary zaho koa mofa miasa fa na ndraiky mizahava hevitry iasana fa tsy za fogna hamelogno anao akao anagnano kamoigny ake ivelomigny fogna tegna misaotra anazy za ary mela tegna fisaoragna be fa na ndraiky mahazo matoky fa tsy maintsy iza asa fô za tegna tiako aminaziko ny ary mela aminerigny andro ambony efa roso di rarantsika za manankory hevitrina amin'izany manankory eky Léopold amin'izany nefa ny volanazy nafahako nianatra informatique ary volanazy evako anazahoako lambalamba tsara sikinika am'izay kery anako nisy volaniko zany ary mela karaha loza namondrikondrika ekefo anandriky momba fa misy vola mbola tsy sintariny amin'izy ke zany atsika ary mela mifagnampignampy eke fogna tegna tiako ndraiky izany fa za ndraiky mahita vola amekenao impôdy nga lana za ndraiky amin'ny re mandreniky zany anaso ke za fa za i telefône malakilaky fogna i telefône izomana ary mela za to agnafitra vola modiaso ke fogna zaha ary izy koa magnano zany basy koa hazo vola efa hainao tany angalagna izy am'le dady ambony ero yaô fa haiky zany oarô tsy mety mandray telefône konay mbela nisôny libraka za allo allo ary mela io ya nanakory misy problème mo za edy sirendy fa sy vola 4 millions azafady zalahy fo ndraiky vola angatahana ary mela ary aveke tampo koa zany Léopold koa tsy le fanaro nafa tsy hita za heky higadra baka za to mbo ataovy hevitry mo azafady mila hitako de naveo arivarivagne zay ya
karakory pare ary mila Wa, za mbola tsy mangataka eto kon tsy mahazo e. Nahazo za. Zany message nazy havy zany ho. Somary bohely bas zahavako e. Itanay 800,000 ariary, valo hetsy izy tondry. Tonga de fandelentsika amle dada rô bas vola io e. Izy ko fa hazo vola amena za. Avy igny aminjay ndesika andeha hingataka anamre mandrinao. Molety vita. Fa za edy landô mila lalahy matotro e. Sao de za avy an-tragnonaka ampidipijaleana koa. Mahazo matoky anary mela fa lehilahy tsy mampirafiny aty sady tsy mamompoko vady. Nanedako aby andeha namtambenazy satria mbola nazy zay miasa. Zalahe, ino loatra moa tegna mahelanao manakotra vavahady ao pelapelaka rô? Azafady patron tegna azafady fa zigny te tsy regny tsara be. Anampaka patron haliny vy miditra an-tragnoko e. Ohatry, inona raha iny lazara ohatra halina miditra an-trano? Anara garda moramora na tatoato zay mamotsimotsony fogna ary tsy edy hoandry tena wakaty fa gardien. Sady zao rô izy e, tobiligny anahy io tsy empidiriky agnatiny akato fa ambelako ambelany lakoro. Dikan'izany efa henara tiako koragny, tsy mandry anazy iska magnakandro e. Mizazazy izy lah ko misy raha very agnatin'ny tobiligny anahy io. Anasaka avy mivolanky amina pelapelaka tsy melako salama nary jiaby fianakaviagna raiky. Gadrako nangia. Ya patron izy ko fa zany ndraiky tany tsy magnino fô iambesako fô zany zany tegna tsy hoandro. Akory teo tsany ndraiky nisy olona andeha nitaditady madamonaha. Izy ko amizany ndraiky maloha tegna tsisy te fô doko za doko nandeha za télé tao e. Handy za télé mo raha tena auto sandiasa rô. Heky aminangy ampitra tsara nao. Ino ko raha dianao miaraka amza télé o madamo anaha. Eza raisandraho igny. Mahita za tsara biby izy niany. Waraisandraho igny. Mbosiko finaza la tragno ye. Ino loatra mo raha tena wakao? Anako nefa resy tamin'ny vavahady eto tagny efa regniky nitabataba edy e. Raha misy ino mozy ô aha. Ana fa tsy vitany mihody haligny eveka agny mbola garde miasa tsara ndraiky tabatabaina. Zao koragna ambarako anara esa hoe. Ali tonga de ipotsiky masomboangy izy to ihany. Ambarako anany marigny. Tsara baka fitiavagna to ihany ke fagnilikiliky ke manakory manatô tiasa tsy tiao. Andraso izy ambarako anao. Hitanao mahatonga za taramody hoe. Efa misy olo tegna laniny vavony anahy agny tiako hoe. Ke dikan'izany rô magnanzao izy raisa hoe. Langilanginy zay doko fiarahagny e. Fa moletry regny ndraiky e. Tsy magnino tany nareo agny fogna. Léopold. Naseky nara reboko ny fonakana regny raha nivolagninah igny e. Tegna tsy nampoiziko mbo vitanah hely midivolagna azy igny te. Kaiky mo nahela jiaby igny namitika za fogna. Sady efa harakoboko ny kilenary jiaby io e. Haiky bra titany havana jiaby. Tambitambiziny havanao aby zaho. Avy aminjay o iadana manambitamby zaho. Abeka doko za tafiditra aminao akeo. Matoko hoe directeur zany. Sakavy ambarako anahy fa tsy dikany aminahy iadanao. Fitiavagna zany tavo agnatin'ny lohanahy io mo tsy voavidim-bola. Fambilaza andeha amin'olo tiako. Ambarina lefaka aby mo regny tovovavy madinidinika regny mandeha manambady ento lahambazaha fareraka trodraka agny. Izy aveke aminjay mbola mizaha sekoro hely izy mizaha tovolahy. Satria zany igny tegna tian'le tovolahy fa raiky antitra igny izy tangalany vola fogna. Raha azoko tsara baka za tana fangalagna vola satria ana fa nahitany tiana. Ia tsy magnino ndraiky anah ko fa tsy tia za tsy afaka taforseko e. Mahazo ny raha hoana raha nahiraisa hoe. Ia sady naoy baka maventy loatra amina geda koa ny naoy za magnambarana tsara be hoe. Tegna hita mo tsy beau couple atsika e. Fa agny misy raiky beau couple aminaka zay tegna magneva zay zany. Hoe hangorongorogno lambako doko zay tanay hoe. Marendraigny zaha. Fa izy eo anany ndraiky tragnona. Ameky lalagna koa ndraiky anah izy koa andeha efa tôbily tsy mahazo mihetsikekeo e satria raha tsy nividiny volana hely be. Tôbily raha ndizesitiavana aminaka tôbily. Tsisy mba bandy mianatra fogna kony zay tanay iraisa e. Ia tsy magnino e. Sady za mbola hitanjarako fo izy koa nandeha. Wallahi gardien wi sali dada pangan kaspero iza la ko gardien wi draha andesulna zaho iza la c'est adversaire amnaka ko le dada kwa inche hek betsin yer kamna kwa
olo fa manambady ke andeha reny vadiny tiany be hoany ary izy koa le dada ndraiky gardien volagninazy igny sy agnatin'ny menimeninakahy helebindiaraka aminjare ary za koa misaraka amina aleko fa za mandeha mody amin'ny re mandreny toy zay zandegna raha magnanjagny sady anao amin'ny kony leopola olo tsisy hasa hely aby karaha za fôlo mamelogna anao amin'ny akena mbola magnano be vava mevansaigny jabady tsy mbo hainao moa za io olo sortavy tamin'ny CFB qualifiante tao asa madama no mitady zay fa tsy zay mitady asa sady tsoky aminao koa za sy tiako volovolomindraha fôzagna zany za olo mavelon-tegna ndao mody amin'ny mandreninao agny anao ok mbola hitady za fô na Léopold fa amin'ny andro nitadiavana za zegny mety efa laligny rano e laligny ny rano itetetika anambady mo mbola olo tsy mahay toetra nafagna andiditry aminao e herignandro fanambadiananareo izy fa mangorognentagna koa mody zay za tsy andany kalorimina za mandregna abony se salon ry agny ana mandeha mandre fandregnanao agny marendraigny za fa losogna e Léopold mbo zampijanigny la fonaka fa tegna za ko mbola tia ho anao e asa mipetipetika aminakeo e milakenao atao misy taty amigardien agny fonako fa tsy hainatany mezagna azy za tompoko raha nindro tsy solo tadinako nikiwi za baka karaha naregny hoe mangory gardien hafy baka zaho nda iambeso nato bilian fa igny zalako misy raha vaky amin'igny agny hempaka anao e nda feky na gardien mandeha miboaka akagny fa te mbola tsisy olo nagnantsoana fa zay mbola mimalo hely e igny gardien igny e atavina soloko akato izy koa tiana zay fa bonogninao e za tsy andany fotoagna aminao eto raha saradiana miborona kamarandraigny jiaby tao e raha misy ino masona karaha maina karaha bongobongo karaha saran'olo avy nitomafoko ny anandreo e raha nisy ino tsy zegny baka zy papa fa zay ndraiky raha vonantina tegna ny malo e tsy fagnaraka zay nisy saraka ary efa narandregny be izy nandeha de tsy haiko aminjegny tany mboany amisikeo ary lambanazy jiaby efa ndesiny amisaky akagny de aiza tobelintsika amizay io agnaty lakoro aminay oka fa lakle ndraiky mbola tsy ndesiny koa mbola aminahy ato fô mbara korano ndesiny ke ino manatonga izy nandeha tsisy ino aboko ndraiky raha nampiady zahay fa izy no dandroaligny jiaby igny mbola za koa ndraiky nitabitabeny aveo aminjegny sy narandregny nandeha ary sabaka tsy afaka hitagna izy eky izy koa fa andeha ke ino programme anazy io na ino manasao de efa nandeha an-tragno igny fa mbola nandeha aminakato izy baka tegna tsy tiako heny mama fa tiako anah fô mahay ho azy zegny hantony nandeha nakompiasagna anao ato sady zahiko nitakitaky ny hody eto fa karaha tsy mety aminaka mipetraka akagny izy azy raiky fa manjary tsy milamigny be zay raha koragninazy ane raha isa tsy mety zany zao izy andrandrasokafagna malao izy agnatin'ny herignandro na mandindigna zay kao koa fa tsy mody aminjay ho izy eo aminjaika na mody amintsika akagny zany tsy mety zany manandrasakafo malao boary mela zy moa zala ato amin'ny raha foza koa to tany natafiditrenao igny asa nagnino Léopold raha fozagna anao eky anao imo fa manambady tsy zany zery mela fô za tigny zany sarisary nivadivadiagna hely fogna fa za zay fa libre taloha fogna zany anambady mo za ro lagniny aketo ry mela hoe so de hitandre fogna ke anazy ke Paul andigny za ke ziska za ravagna fogna sindranro nanda mandeha mody an-tragno agny agny fa ke na mandigny za oazala mahagaga koa zany natragnonare foko ny mbola tsara nambarana za hoary mela hoe wa zany marigny zigny matsantsagna fa ke nampody ake hoe satria za ravagna amin'ny raiky ambin'ny folo sasany bon ok basy zany handeha zaho oarisa ary tsy raha vinanto ro nandeha nagnatry secrétaire antsika andeha asa amin'ny orinasa io mety izy igny vaiavy atakalony za isan'andro i papa tegna roa sokagny tsy tiako miasa amitsika akato ya tegna mety tsy mahafantatra izy fa tsy mety ambarako azy fo nianiny marigny ary hitanaly fagnaravinanto lefaka igny mbarandra tsy hitako baka izy nylefalefa igny bonjour abenare jiaby bonjour anao mantarake malôha na ya misaotra tompoko voalohany malôha ana tsy tara satria ho tegna lera fidirana mitsy izy vovonjona ty i vaiavitana marikitry za io zanako zio va fitokagna tsy niterakiky zay fa i fa zanakanay raha isagnarigna anazy
Faly mafantatra anà za Raisa. Faly mafantatra anà koa za sekretera. Azovina moa lalàna agnaty tena teo igny. Wah! Hitanareo moa zigny teo directeur. Hitanay igny e. Nafa misavy mandeha mialigny misy mahita. Sy ndraiky andro marandraigny jiaby teke tsy ho hitanay. Zigny directeur lalahy mankatia za fa za ndraiky tsy de tia ho azy e. Fa za ka fa misy olo iarahagna. Fa izy ndraiky magname vola za tegna magnano ndraiky izy e. Avy amin'izay izy mividividy raha valeur aminaka. Zegny natonga ray tapitrisy igny nanjavogny tagnatin'ny 2 andro. Efa mazava tsara baka zany. Ia, nanaovany vaiavy ndraiky Léopold fiainagna baka vola igny e. Tsy hainà moa Armelao ravinatoko ngiahy igny nagnaty tena teo igny. Dika zany baka avy aminazy natonga zareo roa zanako nisaraka igny. Anazy nagnodokodigny lohan'ny ravinatoko igny. Tsy mila laky zaho Armela, manjara mandeha anao. Miala agnatin'ny orinasanaka ato. Azafady la directeur, za koa tsy naheraha nagnanjany. Ko heky nagnanjany edy lalahy igny, za tsy namadikynareo e na olo patronko. Azaroasiny izy papa. Fa zao izy sekretera e. Ataovy hevitry mpidianan'ny Léopold amin'ny tokantragnonakahaka. Ko tsy zagny na tsy maintsy voaraka mahasana io fô. Tsy hainà mo fa za mandova orinasa to na hela na oenga. Sa matokana na vita fianaragna tamin'ny informatique izy igny magnano sio mileo aky. Tsy hainà koa mo fa volagna raiky za mandeha mianatra roa mitovy amin'izay fahaizagna antsika. Andraso zay nitadiavako basisiko zany edy. Alamikinare. Fa zahay malôha fa tsy miaraka. Tsy haiko ndraiky asa mbola tiany na asa fa tsy tiany. Zao izy patron, ana tegna aza malahelo anao. Matona reny saraka, mety fa tsy anjara angambaninareo. Ary eto koa zany volagna aminao, anareo koa mbola ifagnampody manjara karaha mbola lava be zany. Aveke raha ohatra na zay kondody amin'ny ray aman-dreninao igny, manjary mafraigny zaho manjary tsisy asa. Ipody renireny ndraiky. Fa izy ndraiky isorako anao nampianatra zaho tamin'ny CFP qualifiante tao. Koa tsy anà doko zaho zay doko tegna tsisy raha haiko mikasika informatique e. Ia, azo matahotro anà fa karakaraiko anao i. Ary anà ko olo mbofinahay ordinatera. Tsy magnino aminaka zegny antsika roa ko ifanambady asa mbo mety amina. Izy koa zany ndraiky programme anà tsy mampagnino zaho zany. Afa zany edy programme anà hela jiaby igny fô sarotro zalahy mpiasa zany de mpampiasa e. Tegna sarotro marigny. Satria baka de za mandiniky haignanà ndraiky mandiniky ny tegnanaka ka raha tegna tsy possible mihitsy e. Efa haiko edy baka anao mpiasa tsy maseky nivolagna zegny aminaka. Fa zagny edy kony natonga zany volagna izy aminao haiko izy tsy sekina. Fa zay ndraiky misy question hely aminao, manakory ma raha ohatra aveke zany patron lalahy? Akatoko nefa tsisy fanagnana anazy e. Izy na ho aveke, izy tsy maintsy roasiko fô. Satria izy niaraka tamin'ny mpiasa tamin'ny orinasan'ny ery papako ta. Kena i mo tsy mahay mitondra tôbily. Tegna tsy voasidiako le maty e. Ary tegna mbola le hianatra regny. Na tsy maintsy mbola mila mianatra fa satria tôbily koa nefa nihintsika tsy maintsy anà fo indaizy. Malando e tsy eky ratsy e. Za fa 3 andro zay tsary niasa tsy eky voaroka niasa za. Raha nanankory madamo? Malmalony ravinantony directeur anay aka fogna zy. Lalahy tabaka nagnanilanila za zao takatra anjare zay nikoragna de tsy eky nitoroavanjare zaha. Ataoviko baka zay magnaraka fagnanaragna anà zany. Voaroka amin'ny asa mampôtaka e hitanazy mbola tsy miasa io. Tato zalany tsy forany tamin'ny taxi teo e. Andraso izy ngahiky hely edy. Armela Armela! Azovy lehilahy zany Armela. Izany edy baka olo vinantony directeur zany e. Zao izy Armela tonga de fa tsoro aminazy ny marigny. Potsero masomboanginy tsara fa zalavaigny koragna. Ampidiro tô izy. Ia. Hoana ampidira papola. Niantodoko mazavorisony sagny marigny e. Antegna amin'ny fandeha sakosy be ntegna avy tagny. Ary hita fô tegna nazy raiky mihitsy ko ny tragno raiky eto e. Satria volagny raiky fô zany mitotry an-tany ike. Mandroso anao e, mandroso mipetrapetraka amin'iregny ho.
Sotra betsaka. Oazala. Ary zovy mo le gagno mandrimandrigna ampifandriagna to ihany. Dadilahinao mo izy sa azovy. Walando, mbo mijony idenao mantery aminay ato. Efa renky baka ziny teo. Ya, milaza honjo. Dadilahy tsara izy niany. Nanakôry Papangety. Ke zany mbola nare roa ihany zany mifampa-meditra raha ratsy ato. Mifamorovory ery roa. Efa io ane raha nieritreretika tamin'ny tetiny e. Izy eo tanteraka. Lava loatra e. 4 millions zedy izy io aboa. Zaho aloha tsy elakato, zaho ko tsy miboaka 4 millions hay. Ramose, fomba ny lehilahy mivandravandra io ke tafagnanognano foagna. Tsisy 4 millions boaka zany eto. Raha miboaka eketo, famaky, borziny. Raha volanky amina tsotra hely. Ndana mipody mivadinao agny. Tsy anao mo zikato fa manambady rô. Manakôry zany Hermila? Anakà magnahagnaky. Afa izy konkoragna tegny popolle. Zah tô manambady hitanazy ake. Ary na koa manambady tsy haiko sy raha navadinatagny. Ary havy taminao edy koa nahatonga zah tsy haiko hafakasa tagny igny. Zay hoe, ndamijayna mandeha pody mivadinao fa zah fa tsy mila na. Zany vavanao? Fankahitatsika manomboky niany. Hena tsara zovy zah jory Léopold io. Pody madamo anahy zaho, roasika amizay ianao amin'ny hasanaka. Ambarinao tsy saiko mamandroka anaka. Ary magnomagna tsara be o anale zalaha gagno papangety. Mitadasa bazary be tsara be na ndraiky toy. Papangay sady zao zy Hermelao. Anaza magnikororone roasiny zany. Tady hasa hafa ko zahanako vorako avy agny. Pa haiko bebe ka zah tsy afakasy sady vadiny akagny efa nahita lalahy tiantiany nohon'izy igny lesy. Izy ndraiky igny mbo mody mijareo ambany volo agny fogna. Fiadanagna be nazy tagny tantragnony vadiny tagny ndraiky nandeha nagnanaovany alfahagna. Ologno tsy mandiniky. Zalahy, ary gardien mo eza loatra. Antegna zala reraka mangegegeke akeo izy tsy miboaka. Ary tôbily igny karaha tsy eo. Fahitako azy zany mety tsisy olo misy agnaty lakory ty ato. Satria o tseke raisao, tseke koa gardien. Raha zala sy tony any. Ary antegna igny zala efatrandro tsara ny seky. Vola ampelatagna mahay mirabaraba lany koa lany. Ary za tsy nditsotro ampandreky landy igny fô raha korotoko avy agny. Araiky be eriada ndraiky ny tsisy koragna lava eky tonga de atondron'io tanimbary feky za nda mandeha magnesa rogny. Tozala tomobilinay igny e. Azovy agnaty ty agny. Azovy loatra nle tôbily toy zala. Gardien ndraiky raisa. Tafiriagna ndraiky nahay zala. Oa zala maharegny aminaka tsara be zala gardien rangatsofiny igny any. Tafiriagna moa ndraiky nanagna taminazy hoe tôbily anahy ndesidesiny magnaradalagna toy ihany. Gardien sagnatika hoe midipindy tôbily izy tendy ato. Tonga atsika serie. Anao raisanydira agnaty lakoragny fô za mindeha be fara reto. Nda fogna ana. Tonga ana mo regny chéri. Tsy eleleo mpagny bazary hentiko. Ya, tsy magnino bas za ndesy fô. Ino loatra mo film gasy tanare roa ty e. Ino edy mo raha fahitavana zahay antondre ô. Ary ino koa mo raha mbola diana ao agnaty lakoronay ô akato. Léopold, karakory ma? Moramora tsy fagnajana olo giagno. Izao koragna ambarako ana. Gardien sanakato fa tsy tobilin'olo manakaja ndesindesinao. Amesy ty malaky lakle. Akory zany série? Manakory tsara. Azovinao ampodiao ndraiky le ke volagna teo. Ino koa mo raha mampambory anao ake Léopold vadiky zy tsara hoena ana fa tsy nagnanoko e. Ary tsara hoena ziko ny miherignandro hoe nde hagnano formation amin'ny ery papako agny e. Ndi tantagna orinasan-jare. Zala tegna narana marigny resa koragnanahy hoe miaraha amin'ny gardien. Ana zala tegna masaky mamono zaho mandatsika ny satoko zah e. Mifola zala zara isa o. Ampilahoagny le zala anaro gardien tamody e. Ake magnantito magneke efa tara loatra. Ary ino koa mo raha agnatin'ny sakina io ô. Mbola jamoranahy lambana aby regny fogna ndesiky nodigny tanagna toto. Bon, zao izy ngiahe. Tsotra raha ambarako ana patron taloha. Efa zah ny ato. Raha heky ambarana ana manjary mandeha roe. Iya efa izy koa nigny Léopold sady ana manomboky niany tsy laiko magnano gardien vadiky zegny. Ana ndraiky koa iasakato manjary ata gardien koa.
misafidy ana Léopold e ana mo hagnano gardien sa ana andeha hody aminareo akagny. Aleo feky za andeha hody amin'ny mpandreky landy agny tsy ho zakany foana baka mahita reo akeo. Bon zao rô izy e mba tsy ampanahirigna anao to misy arivo mitamatambatra fôlo to roaligny izy to e ameky ana mba tsy ampijaly ana ngia igny boka ngia tana frais sady mba giagiahana zy manintsinintsy agnamboarana foana ngia. Allô tsika sérieux e gadra ody vavahady sao de mbola agnanditrika akato fô lalafa tsy mety tiagnay. Risa zalahy maty zao sanduko Risa. Zaho ndraiky rapapana magnino motsika raha ohatra kombo mangataka vola amin'ny Léopold satria baka ravinantontsika manambola avy Léopold mbo mesamesa hely amin'ny taxi io saika angatahantsika vola izy agnamboarantsika tragno to mbo ivogna tragno vato avy mbo tatafony koa tôly tsy raha miafimiafy hely amin'ny tragno malotolotely magnato sespotaka avy amin'izay ny tafony satragno iska mahalegny haviko ne afa mitreky fô zaho fa mijora be misisindro mitete. Za miakatra antsoy amin'ny herignandro io ikoragna aminjare za amin'ny ravinanto avy eo amin'ny Léopold mba hoe asiagna trano tsara amintsika aketo ataontsika trano parpaing avy eo tafitôly mba rerentsika amin'ny fiarahamonitsika mpandriky landy aketo hoe mba hoe mananjanaka tafita atsika fa tsy atsika hiafefy amin'ny trano ritsipotaka fa tany amin'ny 1993 tany nanaovana trano ty farany efa firy tango lasa zay tafy fogna solosoloagna akeo jusqu'à efa mijora fô izy tavela io. Ary tsy Léopold havy rô ary karaha nibabisaky tsara fatany Léopold mandeha amintsika mpandriky landy aty mibabisaky magnan'io minday tôbily fô izy mandeha aty raha misy ino misy olo marary sa misy ino ndrasagna fô beky izy havy rô tandrignesagna kabarinazy sa ino kiniany ino aby niato iady ndraiky nine tsy de misy loatra ary karaha dignerigny raha nagnakory moa misy problème fa hitanay anao mandeha aminay atao baka karaha mandeha tôbily miaraka amin'ny ravinanto zay ndraiky anao mibabisakely makotikotiko hely toy tsy haiko ary papanako ny herignandro ambony hagnantsika andeha aminareo antsoy hekagny tsika nde angataka vola aminao agnamboaragna tragno parpaing amin'ny herignandro io haigny tsisy mbola dirany zany aketo aza beky miditra resaka vola zany anare fa problème eto. Problème inona mozy ty ary izy moa ravinanto tsy dia raiky aminao avy tany lasany gardien iady nanambady gardien io zegny zay fa tsy tiany zany zanakanareo anana tonga za Léopold fa tsizy regniregniko ny malonao re tamin'izaho nakatra tagny igny eritrereto tsara Léopold fa omby 10 koro moletry naterigny tagny de vitavita mora am'izay zany io raha io mandeha anao mandeha mipody agny tsisy tany omby anao mitsy ato ary anao koa mijanogna aketo hitanao tany mbara ndrefagna rô mamolaka taizagna rô anao folaka tsara be andilagna anao magnetsa rô zay ndraiky mamanao vany fagnetsagna akato mba mitavandra vola avy aminao ndray hoe karaha magnaolo agnetsa anamboaragna tragno aketo adalagna ndraiky raha tanao agny sady very fananana atsika very omby 10 be zao tsy ampitagno araiky ngia ka le problème ny iada zana andeha agny efa tsy tiany afa nanambady gardien ho izy zaho teo amlafaky doko zaho hoasofosika aketo sady zigny koa iada tsy vonika ery fô tegna tsy de tiako tsara be raha isahigny fa problème nare tamizigny baka nagnano vadina tolotro zany tokony raha mba fampatsapatsapa fagnahy fa tsy raha teo de nroso amboletry de zao izy rehefa tsy andeha pody antsony zany anao mipetraka amin'ny kalibanao le mahazatra anao igny izy io lakozia ao mbola ao ne kidorinao igny ao anao mandry arona mamolaka andilagna anao amin'ny tanimbara ero saka vela baka tenitenisinao io miboaka taka fa hongotronao ndraiky ty ela nanaovanao azy zay ela anao ngia fa niadaka mpinaritra tery nagnano alifagna ndraiky raha tanao Léopold tsy nieritreretika nagnanira nahazo anao nefa zahay mbo ravoravo nahazo ravinanto mpanambola kesa mavayaviana andratsanao azy magnindra ohatra hoe zany no alaina vady antsoy agny koa ke le problème ko niada fananambadiko le raiky nagnariako azy hitanaty fisampagnahinazy any voatodroboka anazy na mila mariny zaha akeo ty metefaka fonao indre manentena tsara mihitsy fonao ao zety votsodroa ny antanana nambela le mbola nirindrigny efa ampela tanan'olo
atao vanatra ho anao tsara zay ary anao nge tsy laiky mandendehantsy io agny iky eto ampandiky landy eto misy tovavy mavita azy eto koa na mapakabadiko mbola anambady mbola rasika vadiagna koa ia da amlafogna zaho eto mamavelo tegna tsara bekiny zay vo zaho miroso am'zany fô tofoko eky zaho zany ndre edy nafy loatra tam'le zany kare zay lany vôtro droa zay iada